magiga ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobunchuria 0788666662. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsayibere igoro ime TV yao na mbe mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye nensoko TV oboroso bumugusi yekoro yeito ime yensoko aye yensoko yekoro yeito ime yensoko aye yensoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero aye yensoko eye nensoko TV oboroso bumugusi umurubuli kubwatia nabokorigirirwa na kyomuntu eye nensoko TV oboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, miongoni mwingine. We are registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do our recruitment for different countries. We are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Margeria wigeta sengen Soko TV mambia bono nogo sabano kwegena kwanenga kwa bokibya wachakiri kuyarigania asemir biyagoli rituko rero netichkane rituko tawatebanga it's activity Thursday chinga kine chigani chinga kichiri cyo kwinyora amayagia akoromage gabutambe tawatebanga turi kwinyorania amabe korende to kwinyorania maya alia to kunyara okonyoranga nigo kotakana ndo yakolera kini kwanyoranga chingaki chanyarire chiko wetego ngari tukuri rero nabo kunyara ko gusangana nche activity yago gosekirio kunyora kura matuka ya maiga asumta naito Facebook na wega sense media kwanga YouTube na wega ngusaba utambe ekara wikira somtanda ito kwanyara ko to follow Facebook na wega YouTube kwanyara ko subscribe kwanyara go kwimanya emerobiri itasegeta senge tugen Soko TV mwanchito murigiro morobinen Soko bwakire nemambia bono kera kwegulerio geri asenyomba yago niko kumanya chinga kichiri cyo kuboka chekire chinga kichiri na cheche dunyargo kuyarigania asemeru yago yeri tuko igonga anonsia sore nande na gukwaniringa bwakire ndio boke hocha kuyarigania asemeru yago yeri tuko mwanchito murigiria konene chiga kimne chigane chiga kisitoko semania twatebania asegeta sengi tugen Soko TV aibno mugusikwa na nerio giriago eliko nyara liewekana asegeta sengito elitonyara togosika mutuba yekerengere kiago wakebeka ase mitanda yetu ya kerero kwanyara ko gusangana intwe kwara tumanya na tukunya tugo kumanya nabego togoteba butambe n'enchira yemo yokolenta omugusiamo gwetirasalia togonyara tuwasanga emambia bono nabega semero bitu yonse igeta sengi tugen Soko TV na mangagende tekone kibumanchi tumulgedia kurwa chinsemo au miniskuensia Kenya Process ya Kenya na mange tugende to kwanira turoboroire bwebora bugende to machito muriria quarantine ntiga saine ko be kwana ro chikurwa se county ya Busia agutogotebanga ne border ya Kenya na Uganda ne county na Tanzania nechi inse chinde chia East Africa ga unaro chiba chakire kubeka nara emibaga
bachakire kubeka chinsemo au eriyo abali bakorokia science tiri choborwere bwa Ebola banyari bakuroga nabo bali bakurwa Ebola abanyari bagokonyo ngoma nchito murigiria na manga gendete kwenekiwa na onyetoganye tirende ekigambero akaro kinyare kego tutebyanga facility eriene nyari kubekwa chinsemo chiria chi county ya Laikipia ngongana mange agendete kwenekiwa mwanchito murigiria mambia bono koleni no gusaba no kugenda onsi na chigwikirana huneganeri chinga kichiribo igotoro chikuru asichisukuru cheito egento tamaitinga ninki kebe na boroki wonye kuru moroki wa emambia bono na nego tegere togo tibinga obo mutoereru ando kwane na boroki wa ba mino mwanchito murigere achisukuru chachakire gusambwa century etariko gokya ngande kolenta sarasana asaba ibuli abange egento tutamaitinga ninki kyabeire muchando amatuko nayiga kolene no gusaba no kwegena nga ebintu bice binyare biko babuya aboroki wa abanyare bagokwana n'aboroki wa babo abayiboli boygo banyare bagokwana n'abana babo chinga kibine chiga etunya tukubeka amagimabo na bigo chisukuru chito asenchireliere engia bine nchira ya maboygo yokweneke mnangusira tura masomo kuri no mwanjito mulgire mambia bono Unana chikagote ya somtana ito Facebook na otunyori mambia bono hunyari ko gusangana itwe wikase semeri ko kwanga YouTube na robe ke kerengere kyago ne namba ite studio nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moiro na bokobeke kerengere kyago gagu eri tunyare to gusanga emambia ya bono kuletigana I mention bali banyari bakuboka na kubeke kerengere kyabo asumtana ito Facebook maikwenda se namba ite studio enamba ite studio na bokobeka a video yago togotebanga okobeke simu yago iga in 30 seconds kwabeke kerengere kyago nabera bamakwani gosekerengere yokwateki yago cha studio Ensoko TV kwanyara ko gukwana na intuigonga kabasagia akaga video ka 30 seconds onyara ko gutumira tunya to kubekera asset TV itokolene tana ligati abali basoire asomtandao aigando cheri kinyamao au tebanga komo waigo kes baadaye enengo yobokima atebenengo yobokima aka kes baadaye incoming MCA Manga Ward atebanga Rowell Mwamba kijana wa coaches tuned kwa mpigo mpaka tamati wego Jonathan Matuko atewa Bwana Yesu asifiwe sana omokolera Jonathan kwa Nyamanengo Kiumbu Base ndani hadi mwisho kabisa na Honorable Michael Seti and all fans ndani ya Ensoko TV. Wego mamake Ruto atewanga good morning kura chinsemo cha mabiria atewanga na waturigeretie kurwa chinsemo cha mabiria mbaka omoyo agotewa nimeweka mawe nataka power. Mamake Ruto ataka power. Sawa ngonya orore power yo. Bado basi kiwa sauti wa kura doha Katari go ikasobo nyamasibi pamoja Ensoko na yemo Diana na Ishmaelin igote wanga Innocent yara lepi sistuko Ensoko ya ito Innocent anosia sole mambia bono ni maitenga noto ligereti ya somo rubi Ensoko bwakire wakwani ugugaiga na bana basi kiwa sauti wanga oboke atagita korole asesetinero komisirio Trandeni seke omusolwe sote Ensoko bwakire neyemo Ensoko neyemo buna butamba otenere krandeni seke omusolwe su korana kuru City Salams Club gwikaga chiba soba otibanga watching live boygo Honorable Julius Musomba oteba bwakire bya kurwa makarama tutu settlement scheme Nyamira County oteba incoming MCA Nyansiongo Ward 2027 Honorable Julius Musomba nchuga igora tutebinga ninke kote tuwikirani abantu bali banyansiongo abantu banyansiongo mbatage gukwana na haigo itororega Ensoko TV boygo Kristo batandi oteba good morning watching live kurabonangi kinyambi no mongino Lydia kirbo abana shira matiangi moranga mikae mama mongina tata moranga na madairo meri mikae oteba no alimi omorobero mpaka omoero muravero oteba Veronica Martino ochaire Watamba terea gachaire good morning kuratabaka tuko pamoja asante sana wegondo che Dennis Sombaya oteba kurwage kano liaranga ekinyoro nondime yomorobiro kigima gachebo serioka butame toko tebanga tochebosyo arime yomorobiro kisi hani oboke kuraguse ateba kurwa metembe ya Kigogi Nyamiobo village niko Tiondo with my parents Samuel Yakundi Mam Esther Nyanchama kwani abayiboli bago Josephat Monsoni nerata wa Josephat Monsoni kimwoma kura chinsemo chali muru mabroki Tiondin na Edna Kemto Joseph Ondanya Samuel Muma Freda Uka Andima Douglas Monsoni su Job Moseti abego Kefa
atuya negati abali bagendete kubeka uruwako rw'abasi na Mighty Studio boigondo chebosire kuri asinse mochiria chatika gote banwali meyo murobero mpaka omwero boigo Peterson kuri asinse mochiria cyabo samaro ate banere no ali meyo murobero mpaka omwero Ruben kuri asinse mochiria cyanyantaro ate banwali meyo murobero mpaka omwero Sora Nyakundi kuri asinse mochiria cyanyantaro nera ate banwali meyo murobero mpaka omwero kuri asinse Chiagesma aute banere mora sinia kura sinsemo Chiagesma aute banere no alimi umurubiri mbaka omwero aute bakwania fan sponsor ben Soko TV na ndo bateba tuwale ritkoligi igongo machito murigire nayo ndo sia sole mambi yabono na gotebiringa buka oswa somorobirio ensoko bwakire aiga butameni gotogotebania twasemania somorobiri to twatebaninga ninki kegendete kwene kiwana ito gutikara maiga aigani gotogokole ntera boiga semerie chigaseti twara kumanyanga wikiraboniga ninki gendete kwene kiwakurwa chinsemo au machito murigire gonga anosia sore boka chakuyarigania na ndo mwako twatebetenga ntunyare to kunyorania ke to kunyorania nga ke to kunyorania nga kendo keri kwali gete kwa ikeranirie onye waisire go ikerania boigona bagote yo machito murigire onye kwali gete boigona bagote byanga ncheda ligete kolende ndaitengeri keritere elitkoria lero nyare kingo ikerania ibintu bintu ndaitoikerania asubugma bwane ni maitekero montra bwateganga ya asubugma bwae igongo machito murigire mambia bono sangana intwe boka tuchake wetuma twatetenga wikatunyare tugwetuma tunyare wikirania eganga ya itokolende boigondo chigaiga rero tali rero TBT sawa sawa ote wa TBT Thursday bana basi kwa soko rado Katari akegonsome igora kinene bana basi usabo kwabira ote wa TBT Thursday bana basi kwa soko rado Katari weekend soko Diana na Ishmael na ote banga na lego chia ereni gale go chietinga oye wa magena ye bana basi kwa ende tinga kwe wa magena ye ngoko na inde omanya wetweka manjito muligera tumetu sengwa ntarasoma ujumbe yebunega neiri tumetu sengwa bogoretia magena go chietinga kero kwale ngomoke nande boni gento tumetu bado ama tukaboniga nkubugoli ole amagenda guchitinga gusengwa nchera bali bagusiga chitinga chito usengwa ncha bali abantu babugoli amagenda guchya setting kira kintu tamaitira kinya ate bana basike baso etibiti yaye igale gochya etinga oye gwa magena yengoko na inde amanya gwateka osinyo kuyira na gochyanka ne bituma bana basi kero kwayata wasino kuyira na ngane bituma akiokora okonyore iri atekera chibando ime chibando chiakende tumetu soko rusia kapati kali chiateka metembio oirane no bosi otebiringa lero tindi gosina mageno nyore nga rigena riri iri atekera bosi lakini yatekera chibando nande nabeko ba egetire ke Kongo kolende na inche ngonyorande tibite ibana basi na inche na yabogoleti lakini inche na linge kiaresa keigo ndaraiketingali atekire yagurense. Good morning Diana na Ishmael kirandeni sake omosori bogo skoro na kuru city salam scrap wega chiba sobo ateba watching live and soko wakire na bego kura sense media ito ya WhatsApp aigando che kwa architecture ateba na alimi omorobini mpaka omwerio boigo Teresa Nyairio Kelly ateba kuruwege sieri Nyamira County wapi cute lady mata enyamachere Penina na Mucheche Penina na Mucheche my sister Helen Bosborina Jameson ndiye kikoro wake komoni Jenny Nyamongo Erasta Singiti kurwa Pangani Andrew Matunda Mama Sara Patsua Nyaveri Lilian Nyaboke Nyaundi Mama Precious Mama Amos Ateva Afro Baby Nere Diana Kimori Germany wechi radio Bingwa Nyamoni Mogadishu Echemani Ekirambauti na Engabi Stella Nyaboke kurwa Nyaramba bonsi atebanga mosoime yomorobiro naboigo bana basate wa pamoja ensoko na yemo unabutambe enengo yobo kimeke yekez badai incoming MC Manga Ward Rowell ateba mwamba kijana wa coaches tuned kwa mpigo mpaka tamati. Asante sana negatia bali watumira ujumbe chabo asense media WhatsApp manchito murigire namba iti studio ngere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yomoere na bokobeke kerengere kyago gagu onyare ko gutokwanie mabiabono boigo sangina into asomuro birite nsoko wakire jare dabuga gika nera utebanga watching live koroga chie Kiambu. Good morning kwa abantu ba Kiambu gagu ando batebi baswa somoro birio ensoko wakire
Prince Nyachoti mokaya oteba good morning TBT tuned in nonde me tonya kurwa Ensoko TV Clinton atabange Clinton Songoro ondigi gaite Sokoro lakini oteine Songoro ondigi dio kyoenga ama tukio alia abaiga bajane bagoteya matukio ayu Clinton ondigi onye kwa bokire dio kyoenga ateba matukio ali yebichulia monyorete mode of communication Veiza Kerry nkwa igwete njarona igwete bichuli bi communication ngendo ndabaitiko Sembabo Joshua na director Zack usibado ngotumia bale bichuli biri buna communication lakini ndega iga Nairobi ajito muligeri atimetiko communication bado nero ye bichuli ngendo maitekera to ikiralie binyoro no honko bigwa bado na woto tebi wego boss erika ote babuya muya mono sana boss combo Godfrey Eric Jackson pamoja na mama yao Nyanduko tobuatete ekebago asante sana omwana fogo kurwa magencha oteba musogwa wakire byano ndime hiyo morobiri mbaka omwero Josephat Masoniki na oteba Josephat Masoniki mwoma kurwa Limuru Mabroki Tundin na Endakemto Joseph Wondanya Samuel mwoma Fred Auka Andima Douglas Musubesu wego Job Moseti Kefa Atuya osababu kisi hani kurwa emetembelera oteba kogegogi kanyamyobo no ali meyo morobirio mbaka omwero manchito muri negati abali basoira sumta naima biabono chinga kingo tebinga na mange tuwateri tukulia lero boigona manga agendete kwene kiwa imeyense ito ya Kenya kurwa county ya Kisii county Nyamira na manga agendete kwene kiwa lakini bura utambe totebanga ntukomanye asobwagalinga ninki kendete kwenekiwa elinaye kwemanya togotigara maiga boigondo che Jessica Morao teben soko bwakire guroiga pipeline autebanga eiga autebobokiri abaiga Innocent Onyango abana Bite Griffin na bego Lindsay Jessica Mora kwani Innocent gagu motebinga Barnabas omukwanire mambia yabono na yugona inchena mukwaniri na Ensoko TV twensa mukwaniri Benjamin Omwana or Thomas out watching live kurabo Basbegesa village with my wife da makri ni kwamboka pamoja na watoi Lewis Sansan na wigo giana pamoja hadi mwisho wa show iko late sana wa fire na wigo Jared Abugagika watching live kurugachie Kiambu good morning Prince Nyachoti emeroli elio mwanjito muri na bagonte bigo no gendete ko yiwa iwa sebinyoro ngento tabaintigo segaiga Nairobi bado mode of communication no moroli na bora nyore gali asomete chiploti kero mongo tura na bona togo chega asie kimambi na bakonyoraga mbale bagutura na gwetira asemeroli gonga na bote byo mwanjito muri giri TBT yago gento kiri nyote kurwa sama tukaya maiga etogende gusanga so munubirite Ensoko bwakire kyagali tukulia lero it's a TBT Thursday ngyo kunyora kia kurumega gaiga honyorenga asomta ndito Facebook na to live na Ensoko TV YouTube na bigo asemtanda yetu yansiye kera nabo kunyara kokusanga wega sina bayitu studio legagu 0788666663 078 marakabere 6 magatano na trinere namba yomwere nabo kusanga nintu mambia bono obekekera ngere kiagoro chiga kijita kwenda sensemo ya maya enano turakumanyinga ninki kendete kwene kwa First Lady Doris Nyagaka kurwemba Kas Pipeline na koroli legagu kwera na toto nyendera usanga somoro biren Ensoko bwa kiro mwanchito mulgira unabutambe inche ni wankoro kwa Diana ndemo Eye Ensoko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri oratumia segali yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuro
Unapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Kera kama jengatara, daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe, ngararo moijana. Umozu bate ya mabwari. Muligeri bwen Soko TV, oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au. Turabe tukumira na kila litu kulie iki. Uchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko. Kugwakorire imirimo yawo yerituko. Kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngoli. Na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au. Ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omondoja kabwatwa. Ole bakalia omondoja kabwatwa. Amatukemero ngena gaika kabwatwa. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Soko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberio bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabanye nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira. Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Yekoro yeito, yekoro yeito imeye Soko. Soko. Yekoro yeito imeye Soko. Soko. Ibiengia ya
Agire ngumanga buna leo. Ae. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Bugeta Sengen Soko TV asentunde akabera somoro birian soko bwakire tugendete usanganaye nabego kweneke mnango kumanyi tuligati yali agendete kweneki wani gobono togoso asensemo ya maya turakamanyinga wikira boninga nikigendete kweneki wana muna butamigo gotebya nigo tugo cyakurwa sti county te county ya Kisii ne county ya Nyamira iri kwanyara go kumanyanga wikira boninga ninkiria kigendete kweneki wakurinde tugo cyakabene nigo muliro mutindi mono ubwatire nyumba y'oburaro y'abana banyaruka ase skuru ya sekondari ya Masosa eyo gotoka se ward ya Nyamaya ward ya West Mugrango county eyo awasenivo yekerengo getaramanyikana gwikira boniga yabeteke kuya nabige nyombe yo yoboraro nigere yabanyaruka emiyemo na nigo ebintu byabo byonsi tokomanyigwanga byabete bikoya kende gyonsi getatoriri kurwa asomuriro yukuri no manchito murigeria no robotirwa betero ko aligani wano yo mito Steven yari kembune oyo abeteka gwikirana aschinsemecho Umurro monene nigo sambire skuru ya AIC Masosa Secondary ase ward ya Nyamaye bunge ya West Mugrango ya Nyamira ase binzo abyaya gucakira chisanduku cyaborokiwa ebitabu ebitanda nabo igo chimatres gati ebintu binde byarengedo mumeo mu basorero Banyitanga kuchofre yondieki se itonganga kana Masosa etware rio tukurwale ankomanya korraba bana tuwa bana bagukura twaminyokani twata koringi kya bera sengenje mironege ndrete ninga sikuru twaja korrosa bana bande mbale babwatira niwe osembayo ekale twata twanya romororo monke twata makuri yenjera yokunulimia twanyora bana barumberwa bana besikuru bacha bale tachindo twacha ko siara manchichi amabati goro nande ko somuruntrani mana wikara bono yara kini ko terkana nestima na endo na machikore bira domu yenere konjeste yenjera getu yachi kumanyikana yachi kubuna mbuto ko yali ngena yachi kurega sengo mumono lakini ndasema mabira nyasa yaba mugaso twajire twakonye rumuro twanulimiri ekere fire rescue bachigocha rumuro okeire none bachigocha mbacha lakini ndende konyoro twalimiri umuroria konyoro twanyurusirio nandi konyoro mwana nte yumia mbaro bali banyora sengenje ko dini kolia baba ni conscious barusi kwa bairu nyasange dispensary ngaite ko bara magyogo idinde bairane mbaumi etimono igo so fatra ndamso tuna mwana nte yumia naende community yale sekondi buya twachire twalimiri omulero abana baitu banyorire keboge kenene egento kende onyancha mbia mono aso koigwa witeye kwanyara kumnyoka gochegere tukwana abantu baitu bakore gento kwaigwe korengana biroria barenge no borobo neni gobereira asarenene ya nyorugo cyase skuru eyubene mega yokorario kichinsa cha mubaso ase baswa gwike compound ya skuru na gotema kurimio mulero yuo asino nigo igari yokurimio murro ye county ya Nyamira yekirano na kurimia omulero yuo yasara yanyorine abana abangi bone bakwa chintu bakorale abana abangi mattress cyagire gaiga and bone bakwa none nyimba bakobera mbara babwa tebitabu na moko gire liga na mwasa wa maiga na lechi anga jiriba bwa bari gutumia bono nchiyo mfaiti kenge nte kyaje sedomu so fanti mati sabana bara chote ba ndeka bachiko koyebi na ende bono roji isanate expense kere domu yibuna yagirega terucho tumike yaira Nige bikoreka mneiga bigosamba skuru byamentekanire igoro kubwatekana nege korwa kya bwango igase skuru ya utumishi ekyogiye itaborokiwa 15 nomo asebo igo bwango igase county ya Kisii skuru ya bamure asemeta boigo yabekwa asumurero nyanja wali kwa
Njira y'ubuiranĩria bwa Wango bisi omujumbo West Mogrango Mosque Steven Mogaka ige maragoba ya rero ya ire bitanda chimatres nabo igo ebintu ao byokorara erio gosira boroki wabo banyora sara enene ase mambia ya rero mwancho murigeria kerogorigeri mega ya ne skuru ya Masosa secondary yu ikabone iga omuriro nyarako bagukurimigwa ase ebikore byagendere ko babikomentekana anene mono ase ogosambwa which skuru au ase NC ya Kenya siko ikabonega report ko batenga ntro manyangi kirira omuriro yiga goswa ase skuru yiga kurwase skuru ya secondary ya Masosa yogotoka ase ebunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira gingo reporter ya Soko TV ndetera Nyarike Steven Embonde Manjito murigeria negento kyogo ichania sana chisukuru chabere chiko ya sana imensi ya Kenya bwego twarire kurwase county ya Kisii county ya Nyamira kwegure muna Musakito Steven Nyarike Mbonde tatebere muna chisukuru chigendete kuya kore no gusaba no kwegenanga onsi na chikonyara kago kwaniru nabego banyari bakubeka cincara kiri gusemika kati yo kwene kyabona mucando buno yoiga nobeko gusansuru negento kyogo ichania lakini nde togusabira abana funsi bwegas chiskuru kinga kibine chigababe maiso nabego bali basiretie chiamate cyabo gusabana babo gwetera somuliro lyo lenge utumishi toko basabira Nyasaye agende okuna chinkoro cyabe mambi yabono kuri machito mulira togusuka mutwe ekyombe yokorwania abakurumi kya EACC nigo kya mulikere byara usenigo kya mubegete byara omuklaki bwebunge ya Nyamira Duke Onyari asakagere kubwatiraniwa n'obukurumi wekira kishiringi 1,30,000 asokwewa etenda amuno bwagachibwa magacha maya yebunge ya Nyamira okwana nabaliki amangana moteli bwekyombe kyo kya EACC orosagerwa South Nyanza Alfred Mwachuga nigatebire buna Duke nigarachigo ikiwabo sibwe kigambero litsuko ya lero litsuko liye ikegocha mwanjito murigeria ase barabe bakurigeria nabego kwanera igoro yebnibe yo bakagerete nganere usikanete ne bukurumi obo Oski si mingi kidogo tu because of the Zoom. My name is Alfred Mwachuga. I'm the regional manager of South Nyanza Regional Office of EACC. Today we arrested the clerk of the Nyamira County Assembly, and I would like maybe to give you a background of what actually happened up to what culminated to his arrest today. Now, the Ethics and Anti-Corruption Commission received a report that alleged irregular procurement and award for the construction of an office block to Jetta Building Limited by the County Assembly of Nyamira. So investigations were done, and we had established that the County Government of Nyamira, County Assembly of Nyamira, recommended the award of the tender to the company known as Jetta Builders, which was not the lowest evaluated bidder. This actually amounted to conferring of a benefit of 30,817,396 to Jetta Contractors Limited. So upon investigations and conclusion of investigations, we forwarded our investigation file to the Director of Public Prosecution, who upon review approved charges on the following persons. One, Mr. Duke Simon Onyari, who is the clerk, Nyamira County Assembly. Mr. Leonard Kevin Nyamasege, who is the deputy clerk, stroke director, finance and accounts. Mr. David Nyarango Ombego, who is the deputy clerk, stroke director, legal services.
Ms. Joyce Oyengo, who is the Director of Monitoring, Evaluation and Evaluation Development at Nyamira County Assembly. Engineer Josephat Martini Oruru, who is the Chief Officer, Roads and Public Works, Nyamira County Government. Mr. Eric Onguti Ayuka, who is the Infrastructure Officer. And finally, Mr. Simon Ondari Ogecha, Infrastructure Officer. One of the suspects was arrested on 19th March and arraigned in court in Nyamira. The case is MCCGCR number E001 of 2026, Republic versus Duke Simon Onyari and 7 others. And this was of allegation that they irregularly awarded a tender of what? It was actually the initial tender was involved around 367 million for the construction of Nyamira County Assembly. So today, we managed to arrest the clerk who has been on the run. They have gone to several courts seeking anticipatory orders. They have actually been trying to avoid the court process, but as we normally say, serikali na nini ina mkono mrefu. Tito Mulgeria negatiari tugendete usangana imambi ya bono nabaigo litukuria rero nigo dio kiarabega gwikigwa kigambero banyari bagukwanira engane yo kurento gusuka mutwe mugavana we county ya Mira Muske Amos Nyaribo nigo litukuria goronera betega kora okobekirwa gwegutwa kwabasaye abo bagonyora amaigerio yobotumekibwe mtandao sati baboli abasaye kweneke abona kwenyolera bale amabaga yemerimo nabaiga betega kulia irabuna nakwenekia abasaye nabo kunyara bali bakwenyolera emerimo urenchera ya moyo kwenyolera engere yabo Bunenjere ya moyo gusira abasaye kwegendereria nigo mugabana we county ya Nyamira Amos Nyaribo aikira nasomo yigabo kubekira aboroki gutwa maiga yo konyora maigelio yo butumekibwe cinjira cyekerero gwekinia asomo yigo yo Nyaribo nagokera gwikirania omoroberio yo Lero munatwacha otobwate graduates about 57 of them batatomba taikirana lakini they are supposed to be 60. Kagukwana omo MCA we wodi Eligoma Nyambega Gisesa ningaru kubolia buno moroberio yo oikibwe ase sub county chonsi engana ya gwokoboka no mugabana oyoerera emeroberio yo koyekerania. On behalf of other sub counties, I know this event takes place here in Nyamira County headquarters. There are students here from as far as Esise Ward, kuna mwenye anatoka Kemera na mali kwingine. Tuomba tu kwenda next financial year if this program can go to every sub county. Mwate mipango yoko yira kila sub county first before we go to the ward level. Asensemo ya borokiwa ni gobairaniria mbia mono chinga kibaene kya konyora maigerio asebanyolire obumanyi obura bakonye amatukabosyo. We want to thank His Excellency the Governor Amos Nyaribo for this program. So this program yenye tumefanya digital skills, for me naweza sema like it's an opportunity. Tumejua mambo ya graphic design, kama mimi ni designer, napenda mambo ya transcription. I had some issue but venye nimesoma hapa saa hii hakuna kitu yenye siwezi transcript. So we are going to use this program, hii skills yenye tumepata kuenda ku create opportunities huko nyumbani. Ekerenge kenene kyomoroberio yo no gukora omuchando bukuburwa kwemeremo na kuigora amabaga ase chinse cheisiko. Ndaka na to anserte gente kengerina mumbo chigasire chinyenge. There is a lot of jobs abroad and their population is aging. So once we have trained these people here, karatu abasomiri bono na bawo isanga nyumba akolega sekara America akolega sekara Britain. Boigo Nyaribona enekia kubwaterana n'ekibengi kubwataka enibo yeri kabeso kubachi laptop elio ogokora emirimo ekerekyo na enekia kubeka egetaseni kya maigelio elio kumurikira obokoreri bwabo. Ojimotwa doseti system to partner with a bank to have a laptop as a deni.
Gao kore gase metinyebere. Onyoro anse wakane roni. Aida nichibese icho. Ngajine tutumie kwa abantu bande. Very deserving. So these people to join an academy so that we can monitor their progress and we can also be picking their requirements. We give them support until they start on their own. Nyambega naenekia okubwatirana okuya ase aba MCA no mugabana wikirania amagendero ao eliokoenekia obokoreri obuya imeye county ya Nyamira. On behalf ya MCS wa Nyamira County Assembly, we've had a very good working relationship. Zile project tulisema zikuwe procured. Tunaona kazi imeanza na inaendelea. Na tunaimisha like our contractors wakuja on site wamalize kazi. Kwa sababu hakuna haja ya kuchukua kazi ya nyota maliza. Pia niseme your excellence, unajua watu wamekuwa kusema vitu, but I'm very happy. Hii building ya county headquarters nyeko huko kwa karibu kuisha. Na erendo cho so obisigari na ndu twacho to kana no bwato obisio mugabana Nyamira County. Kerubo Frida, Ensoko TV. Manjito morigiria tugusuka mutwe gatia barai abakoro kurwa asebunge Nyaribari chache abo bakageire koba abagose abo bakabira abakansora nigo besogetie na kwameria enkwana yoyo kabeiro munyakerobo hase kiumbe kia NCIC Charles Nyachae sarorekanete komosokia na komokoboko umurwaniriria wekerogo kyobochumbe ebunge Nyaribari chache obosobo chori bore busyo moske okengo nyambane asibatebire bunatiga abanyaribari chache banyari bakwegwa libaga banyari bakomochora omurayoria batagite manchito morigiria turaronyoro robotirwa betero kwariganwa no mosakito Manyaribari power the unit of Manyaribari power kutwabera bagambi ntutegeta maskania yagendere Nyaribari nebwata abantu pare Nyaribari abutari omonto oyomo igatore no burro ande toge chiringa Nyaribari ntutagiti tunagochorera kirengaki abantu bonse bari Nyaribari bakuburi chikura na baito abana baito tiga basoke lakini ntutagiti omonto ogenda oragere saragera kuru ochaka kototebye ngangaki ekere tu akwanto mukutano orenge village back muna Banyaribari kuruga apa karugoro chinyomba chonse pya Nyaribari twatebeta abantu baito tobamo tukwanene ryogi erimo ekere guchikuikano no bochori twatuka turamo igobono ekina kigia toretera n'abantu abamintu buno bachira bonsi igatogo tebanga omonto orio korete amagoso yo goteba Nyarebe igatogo mutsaba akora approach guchisa Banyaribari fere tutati eturateye bagaka Banyaribari barusi amene bagaka nabangina bakore ekegusi keri na abantu ekere bagechirgo igo twagekanire twakanire kabisa amatange kero montachira matanga igaro asokorere CSF family tari go chikwendo somebody ekuno boridi obuno bochinga abantu baito ntona letigo yanje nani ngote byo mwana Charles Nyachae. I just want to address him because na kwana nje zezimi lakini ndale koma tebinga ndekemo Charles era di kange wache okuboli abantu rarangeria bagaka bande turaiga bono twaranga ambire nintwe o toboli na kimoro Nyaribari ite koraki bintu yasariki ayankwara gete okaraga omoindi okaraga omonto korokutangi twakora chance ya wansi basaliri baruro bono otiga Nyaribari akoriki araga omonto yatagete Nyaribari bekaraga omonto atagete because into bwate ni ayo kubwatisia mwana itomatiangi into taiti na ndo twara emefrugano ga in between eni ayo to bono mogusi to bengente kama to bwati matiangi to bere jubilee egere to koriki na lituraji gokonye omugesa kugito iguraria ntubwati mechando ali matiangi tore utena umo dabaga iguraringa matiangi mo kwa igore iguraria matiangi fifa matiangi igaria matiangi nkolengia egia very clear tugucha guchansa abana baitu na bange batagete gasi na ndentu bagweri committee bonsi bachiche especially constituency ya Nyaribari chache ntu batagete bacha bonsi pintu gwete bakali gose 10 bake na baitu bone gentu yo turata kegeringa tiga baiche batebe mwana abo bao ni kisera chiabo bagokora Munyaribari nakore gento Munyaribari nakore Munyaribari nakore
Baminto ngete guchia mwana gwitani igo nandi naro atatika tokoteba ika muna bagaka bikinyuriki Kenya libari chachi ntogotaka musaji ondere acha gototebera nga nyarebe igongo sabanga abantu baminto totiga gochorerwa omonto aso gwanja kwenu tiga abanyari bari boka batisaiti ngaki ingo bago chakochora abana baminto bonsi piorio otagete ngane keroge kiata gete tigajiche aonje baoni chisera chiabo ekera baoni chisera chiabo egere abanyari bari boka bangina bamura bagaka batisaiti ngaki oyo okwandira mangana maya ntubwena totomochore kerogo Manjito murigeria chinga kitogendete ukumanye gatiari agendete kwenekiwa kurwa chinsemo waigoni gati abaraya obakorige kirugo kyobo jumbe kwebungia tutu chache not bagikerie bikore bigati yabarayi byo guturbania amatanga hukwa ase chinkwana kuyikorenta use chicho chigwetania abarayi bande nabego chiburaburu kwana na timbacha wodi ya kegogi kitutu chache not asomo yigabo ko mweni nyagusira Reverend Jackson Busire ningo muwaziri wechipara ime county ya Kisii Motarege ai murunganitie engana ya serikali yo gwanchirana abaroire bebora banyare bakorento imiensi ya Kenya hasate biribuna aba Kenya tigabanyare bakwegwesko yabo nabego kubuli abamanyi be county ya Kisii nabega bari kwenekya buna kubika bare omolembe ntoje tocha akoros chipara mugavana nagule biragita bitari bike biche bicha moche mo birole buna byoja gukora gasima biche to wansine kilomita 22 asikira ward kini tocha wansira tumanya tocha wansi kule machipara chini. Chief kama polisi muko hapa na chief muko hapa. Tumeanza kuwa shida Kitutu Chache North kwa sababu ya goons kupiga watu matanga. Na iwapo hizi vitu hazitakoma na sisi tuanze kusukuma hii hatutakuwa na inji. Wale watu wanapiga watu wengine hakikisha mnachukua hatua ili tuwe na amani. Asemoko genda sabiri nse ya ito gere bobe abakali ko toletere bola Kenya ito kumiti bwiro bobu itabanda bantu bagutamana bakoreta murigere libuya mosoira inyengiya mubwati sio yo minto okengo matiangi to yasema mugusibale egare to koliga sibile wendete na ndenda ate watanga chisemi chetu chiasalikire semi chetu bana mbali go etabu na watakire go eta bali ba usikanete karalengeria mangane chisemi Nabaigoni gokuborigwa kwarurwe gochia sabantu bali no bolema wesokia na kurwaniria ebirogo byege siasa sobocholi boli busio okono kuborigwa hase serikali okugo kuborigwa no gwitira omonogerwe serikali enene Isaac Mwaura nigaya kwaneta ya chingaki bali gusanga nabantu bamenyete no bolema ase skuru ya Kenya Institute of Special Education ime ya Kasarani no musakitoli net jambane na betika gwikirana na kwarigania orobotioro. The inclusion of persons with disabilities in governance should not be viewed as a matter of charity or goodwill. It is a constitutional right. It is a matter of justice and equal citizenship. Most importantly, it is essential for strengthening democratic legitimacy and ensuring that public institutions reflect the diversity of the people they serve. Omonogeri bwe serikali Isaac Mwaura usegetire abantu bamenyete no borema gwesokia asobonge na kurwanirira ebirogo ao bya gisiasa ase obochori bore bosio gukwana kurwa ase skuru ya Kenya Institute of Special Education. Mwaura nigatebire ense ya Kenya yairire ebitambukiro gwikiranira chiko yokubwaterania abamenyete no borema ase chise ao aseboigo atebire kiama kia UDA nigo kia bachorire ase ebirogo ao. Kenya has made significant progress in advancing the rights of persons with disabilities. The Constitution of Kenya 2010 provides one of the strongest legal foundations for equality, dignity, inclusion, and non-discrimination. Article 54 affirms the right of persons with disabilities to reasonable access, communication, education, and participation in political and public life. And it's only UDA, the United Democratic Alliance, I'm a founder member, that has attempted to do a proper nationwide grassroots elections, potentially having 580,000 officials.
Yeah, if each one of them mobilized 20 people, you win the presidential election. Mwaura oenekeire abantu abu bamenyete no barema buna cha agenda chabo chionsi nigo chigo cha kumurekero bwikera nune serikali. The government remains committed to promoting disability inclusion across all sectors of national life. We recognize that inclusion cannot be achieved through legislation alone. It requires deliberate action, institutional reforms, accessible systems, adequate resources, and sustained engagement with persons with disabilities. And I say that I'm extremely encouraged that we are gathered here today to start defining the course and the agenda for the next general election 2027, so that we do an audit, see what we've been able to do, but also what are we asking that we need and what are our demands, so that also our votes and our voices can count. Nonya nabo Mwaura wanjiranire nonya yonsi gagokorekana abantu bamenyete no borema nigo bagwetera emechando emenge. Despite progress made, we must acknowledge that many persons with disabilities continue to face significant challenges in exercising their democratic rights. Physical inaccessibility, communication barriers, limited access to civic information, social stigma, and inadequate representation continue to restrict participation in political processes. These challenges not only affect individuals, but also weaken the quality of democracy by excluding valuable voices and perspectives from national discourse. Ngoripoteria Soko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi eretariane Linet Nyambane. Manjito murigiria togosika mutwe mu bunge okitutu chache South Anthony Kibagendi kagokwana somo igabwa matanga yoko mwenya Festus Nyagwara oyori mu muromo abo Dennis Nyagwara mu manager bw'ibunge yo nigaboliri abayiboli kwenekia bunango kwana bale nabana babo nabayiga bali mu gutwara chinkwana cyo kwigwana naborokiwa ekero baras skuru elibanyara bakomanya omuchando eliyo banyara bagwetanga no gusamba w'ekskuru machito murigiria turanyora enkwana yomora yoyo. Omujumbe bw'ebunge ya kitutu chache South Omosike Anthony Kibagendi nigaruro kobolya gochasa aborokia amo nabaiboli kwenekia bunanko baikabarange aborokigwa na komanya ayabaganitie na ayabagwetera iligotange bikole byabere bikwenekigwa samatuka bwango igabye skuru gosambwa. We have challenges with mental health of our young people, and we are asking parents, we are asking the church, we are asking teachers, let us work together to ensure abana baito akibatwalire discipline mbasamba chiskuru onye wale basambira abamu abo. Kango kwana samatanga ya moyo ko mwene Festus Nyangwara oyole mu muromo abo Dennis Nyangwara omu manager bw'ebunge ya kitutu chache South oyoene kiwa sensemo ya Jock Villa wadi ya kitutu Central Kibagendi niga keira abananchi mbuyamono asoko mosira asobokolera bwaye na olyeira yogo chikogendera kubakolera emirimo mbuyamono for the support you have given me as your member of parliament. Each time an opinion poll is done here in Kitutu, I rank very highly, and this is because Keremogwake Ruchisimi munasema mjumbe wetu anafanya kazi. Chinga kechiboigo niga mochiria bamereri baya soko ene kia siasa chitari chobone goroyo bokoreri bwaya asa egereire na goteabuna ere niga tumekire chibesa cheke ganchagia CDF asenchere rengia ikyo gia konyire amagenderero ao korolekana. Lakini wakati sipo huwa anasema ati pesa ya CDF imeibiwa. Wewe kama ungekuwa unajua uongozi vizuri na ungekuwa unataka hii kiti kwa ukweli, ungeenda uangalie kitu inaitwa Auditor General's Report. Kitutu chache South hata shilingi moja haijapotea. Mkitaka hii kiti mfanye kwa heshima, mtaipata kwa heshima, sababu mimi ninajua Ruto hawezi kukubali nitoe hata shilingi moja, atanifunga. Asensemo yayo yokolige kerogo kyobo MCA wadi ya Kitutu Central sobo choli bolebo sio Josephat Sungura nigamo chirio mo MCA Duke Nyarango sogo taikirane lyo bokoleri obuya na kobaikanga abananchi asalire irago cha koronge yega siase wadi eyo chinga kyairire oborai okay be mwana so twali baga
lakini antene ngende to kuruhusia 2027 kwa sababu kuna mwaro maana na ndio mheshimiwa lera toka for the first time umaete kero kyo kwa MCA agonote tukuria gakitika basana intujo tutogo kina bone gato gwikero geke egatumanya what is administration egarake wikitoso chigoro kwanyara ngaki na itu tuazuke county government of these people who are intelligent sharp and sharp minded to make sure into kusikabiribusi 2027 we don't want ndolo tuosekana itose around here on the point sur tuta inkaguchi ejo atataba mai koliboteri getaseni gensoko elietaria nende bora mwenesi Majito murigeria negatiari tugendete usangana imambia bono twaya tutire na mangari nge kolende twara kumanyire gatiari agendete kwene kiwa bura butambe tango tebya sumtanda ito Facebook no to live mambia bono bure Nsoko TV moro bine Nsoko bwakire tugendete usangana kolende varianta imation tigana ba imation kyara ni batitarike chitaikaibere gaiga Pacifica mwenga oteba kura pipeline kware bwakire me yomorobiro bonfenche mabisa kurwa kirwa umusocho ateba no ali mi yomorobiro ikomo ero radisalil nera oteba ne yagita Alex Ogitengiti kurwa maji mazuri Kasarani amona Hilda Morati undini megeta seni na mbeye mwen Nsoko mpaka omoire. Asante sana Bruto Tsinia kurwa marani wachi following mochukoro bweri bilia baba oteba komo mpaka chinsa chomoiro pamoja amo kurwa bobembe inawandimi yesho Young Daddy Jack hata Jackson Mbongi korua muhoko na ndime yomorobero Kea labigo Edumzas ya Nyamache Wilson ya oteba kuroba basi Nyamache nyabiteno alimi yomorobe First Lady Doris Nyagaka kuremba kasi pipeline pamoja labigo Jessica Mraote Nsoko bwakire no alimi yomorobero mpaka omoero negatia bali basangire na intuose balia ndanyara ginko wa mention emambia labigo sesemilia WhatsApp na bale babekire kerengero kyabororo aiga Ezra Mugusu kurachise mocha mabuko outeba Winging life morning to my mommy Mora Magusu na my wife Veronica Kwambukana watakia siku njema naitwa kuganiriri tukoriyigia kwa niaba ya mate ya goma nchito muligiria kolende katugansa ine gusanga somorobiro Nsoko bwakire kote binando gende kubeka ujumbe yago tutaitibana tusuka sensemo yiga city na tuna kumanyenga ninki kegendeta kwene kiwakura chinsemo au imena isukense ya Kenya. Eye Nsoko TV Oboroso bumugusi Kera kama tingatara Naiketa ni ya Nyamira na rena shauri sangwe Ngararo moijana Umotu wate ya mabwari Murigari bwa Nsoko TV Oyo no moroberio bwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyandagita sekerugo orambulete merondo kunyagosibero ngori naria seskrini ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo toamereria Bakalia omoto ya kabwatwa Bakalia omoto ya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Mrna nabali bechinguru Irukwe manyabo na wata kuruchitane nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Eke ombe Kenya bomo yeichanire kurali uko kwa Irene Mocheche Moindi Bosire
yoro mwana o Wesley Moindi, Crescencia Kerubo na Trufena Moindi. Igaro mongino Frederick Bosiro Ogeto, ngina Stacy Mora Ogeto na Benedict Ogeto. Noyo mwabanya gusira Kim, Eric, Ronald, Victor, Gladys, Kefa, Maziden Mocheche gatia bande. Igaro mwigo Ezekiel, Andrew, Job, Trufena igatia bande. Igali mukamumura onyagusira Sylvester Ogeto, Teresia, nyagusira Bochere, Teresa, Anne, Tom, naboigo Charles Onsongo. Igali kamati ya Pacifica Gecheo, Mary, Anne, Salome, Joseph, Angeline, Wilfred, Danistan, Beatrice, Zipora, naboigo Roslyn. Igali bamu abakuru kwa Ngeri, abakuru kwa Kumenda, abakuru kwa Magembe, abakuru kwa Onsongo, abakuru kwa Machini, naboigo abakuru kwa Mayaka. Ngina moke abakuru kwa Gecheo, abakuru kwa Ochengo, abakuru kwa Omari, abakuru kwa Nyabuto, abakuru kwa Moseti, abakuru kwa Musira, abakuru kwa Kinara, abakuru kwa Mukaya, naboiga abakuru kwa Nyakirario. Omubera oye nigura rusiwe nkendu omucyo Mombasa kitalikinye cyo mutinyo gatano noyo mu mwaka yo bukiri 2025 nomo nakoye ni wachitalikisa no cyo mutinyo yo bo mwaka yo iga enchoro sublocation mo channel location ekinyarukanya BOC Eroko Nyamira County nuko kwatwararirie kwa Hailene Mocheche Moindi Rwensoko TV twatumire ngora ucyase amate abayiri n'abasani banyagusira. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bo mugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo sino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobole likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagotebanga yogose komo elio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni
Soko TV Oboroso bw'Omugusi. Manjito murigeria bwita Sengen Soko TV asentunene ni otoswa sense moye chigaseti turakumanyanga ni kigendete kwenekiwa kore nturaswati goyo mito Ishmael Mogerera ragukwani mambia bono etunyare togosuka mutwe. Karibu nendo mwanchu murigeria mambia bono chida ikanisa no na iberegoro yensa eyemo ya bono mambia Soko TV Oboroso bw'Omugusi na neto kumira na asembeo ni gwacha Canada yana ndemo korende bakorate bana mbiyonyorwe lakini genteke nene oikirane ribaga ryoko mocha go taikirane chipari chiga chaito na beko nyarikana na ayini gokwero beretu bya lakini amange na mangara si chipari chiga kolende nyasa nganchere na intokomerana emambia ya bono go chakira bono igabuna togendera to ikachinsa chiri isatu ne chidaika emerongo tatu Soko TV Oboroso bw'Omugusi Eliane Ishmael Mogere bwatia yara se chingazete mambia bono gwetra senchira yo mutandao bwekerero Facebook robega semeria YouTube Soko TV ase namba mo wasilana se ujumbe yagenye na bwego no chikonya libaga lyo gukwana mona intwe mambia bono enoti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu yonero enamba ya mo wasilana kerekeria togo chaka korigeria yara singazete mambia ya bono chingazeti ne chinyinge tobwate igaiga engazeti ngo chiko chaka monere mambia ya bono ne ngazeti ya People Daily na sengazeti ya People Daily egati yari agukwanirwa aseri tukeriga lya kane mutinyo gatano na rimo egatebana Ruto's pet projects get huge allocations in 4.8 trillion budget ase budget yo mwaka bwe chilefu ibere emerongebere na gatano na rimo merongebere na gatano na kabere ase budget yo kerikori gazeti ya People Daily abwo emambia ya bono nigo konyorana oyoreka bwense muno mu waziri bwekiganchekeria kanene John Mbari kabugorete sanduki eriaye alafu ase ensemo yende no ekarikwerera na emirobiri nerororo ase budget yega eguchekonyora ekerengo kieguru gechibesa gose yanyorwo gusirwa okonene mono ase budget yo mwaka oyoiga abwase egatie bintu biria bigo chia konyora ogosirwa konene na umuroberi uri okorokwa na beta umuroberi beta ni gemineti na bottom up economic transformation agenda onyore serikali rabisia engakieria yargoswa abisyo senga kibari koligia oburayi ngana nere libari goteba na bottom up igo oino umuroberi omugima ne umuroberi oyo mugima koyo ikirania nenseme yengima ni gebe sekerengo kia kere chi billion emia ya memeronge 135 billion na rebesa ya bikrense mugo chigosiro muroberi oyega o bottom up economic transformation agenda gose beta asense muyendo bwagachi bwechi nyomba obwagachi bwechi nyomba cherigori ryense ebesekerengo kiaikere 50 billion aso mwaka oyo bwechi lifu ibere merongebere na gatano na rime merongebere na gatano na kabire ebeserega bwekerengo nigo ere chibilion emeronge 5 ine rebese abikurense mugo chigosira omurobiri oyo iga bwagachi bwechi nyomba cherigori ryense aso omurobiri wo kwenekia na estima ngo ikere gose chinguru cyomurero ngo ikachira ase chinsemo ao imeyense inse asense media kurukwa na budget committee allocation for the national electricity grid system rebese yabikiruga bwo nigere chi billion isano na ibere chinuguta isano ase ensemo yende ebese ria bikirensemo gwichigosiru murubiri yokurukwa na Kenya urban programs nigo ebese riga bwo nigere chi billion 15 na isatu chinuguta isano nemo asense moyende amangana yogo chegusira amangana yabasaye nigere ebilioni ya mochinuguta isato onyora semirubiri yabasaye nabono tubata somurubiri lyokurukwa na nyota of course wizara neroro wizara lyekurawa na weekly for paranya wizara yobonchiro lyobokoboke amo nebyombe 1.3 billion nabasa yabekirwa se enseme gochigusira mangana abwatikaine nabasa ekyombe keri kya IBC nakerekyo tigara magega ekyombe kya IBC nigo kyairwe osike gochikwa kwenyorera chibilioni emerongo ebere na inye chinuguta kianda na isano nemo ekyombe kya IBC
nigo kegochikwenyorera chibilioni 24 chinuguta kianda na isano nemo irio kwenekia na nkorobirikere amang'ana bwatikere nobochori monekera turu chia sobochori omonene bwo mwaka bwechilifu 2025 na kabere amang'ana institutional housing ekera tokana mani university school hapa na pale 20.2 billion nera besa yabikiru ensemo ase ebese nde ya nyota tuwaye kwa nekuru mwenu lakini nigerega abo 4.7 billion amang'ana ya NYS 12.5 billion eriko siromo roberiri bwo kurwa magere guchiase abasae inse kyombekerikia NYS ainaro agokwanirwa ase gazeti yega ya People Daily emambia ya bono ase gazeti endere gabwo emambia yega nkogenda paka ase gazeti ya The Star kurwa budana nacho komanyigoro ya The Daily Nation amo na Taifa Leo engazeti ya The Star mambia bono ekerukolira se page isiko mwanchomo ligeri yabwo buno ligeta se TV yago nigo konyorana ebieni mbire gabwo ekieni gatangani ne ekieni ya Kalonzo Musyoka ekieni ya Kabere Martha Karua ekieni kya gatatu Rigathi Gachagua ekieni gya kane Dr. Fred Matiang'i ekieni kya gatano na ribo Edwin Sifuna amo na Justin Muturi Karua backs calls for science driven peak of flag bearer bwesiwe bochorwa mwaka bwechilifu 2025 na kabere asense media ekwamerelia serikali gosie kurukuna United Alternative Government abayiga bonsipi esabu ekunye gwakuna ine ningo gochekwegwa ribaga lyo kwerukia ebendera ningo gochekwegwa ribaga lyo kwerukia bendera kurwa asense media ekwamere serikali elichikobana nigego bago chigotwara omurwaniryo yomo asetebe oyibago chikomera no muraibense Dr. William Samoei Ruto igobono korengana Martha Karua niga abereka ali magega yomurobiriro kurokwana scientific Paul sikorekane galia eliyo manyekanena ningo oli igoromono oseningo bwate birengo byegoro eliyo gochikwegwa ribaga eliyo gochikoba oso gochikwerurukia ebendera yanse miyuno boigo yokoba enamba ya kabere basi ambrana ro chikoba omokonyi ainaro agokwanirwa bwo emambia ya bono nengo kwanirere amang'ana y'omungwano yomo uye gotebekana oitang'ina asingencho ya mangana abwate kaine norobebe mungwana nara igo itangina asengencho ya mangana abwate kaine norobebe of course intochko yali ya ase obwagare asengazeti yega ya The Star emambia yabona mangana yebyasara naro nakwanire emambia yega naboiga se engazeti elimbwate bone emambia bona boigo engazeti ya The Standard naro nicho kwerera so bwagare na ngikire asengazeti yega emambia yabono kurendeli ngana linene bakomorekere emambia bono nigoro ye county ya Nairobi omo CEC naraiga umanyeka irobona Charles Kerich oyuwe kiraboni go ganeri koswa koba asegesibo asege kimeti enye etatu asoko genda mamincho no guchika weke gambiro abwo ase ebesere 106.7 million egani rwakanwa uchiase elofam korende base yo techieti kwenanwa asabono omo governor we county ya Nairobi Johnson Sakaja akari kubwatiraniwa ne kinekeiga asekeria otebekanana niga konyiro yo kurukwana nere Charles Kerich oganiri kobechera lakini bono niga kotebekana nigebisete abwase akagere koba asumuchie o Dubai na asekagere na Johnson Sakaja nere omokonyire gotama eriyo tache konyorege sibekiga kimetienyi tato asokogenda maminchono gochika weke gambiro ainaro agokwandira sengazeti ya The Standard emambia bono korende ntochake korigereria asobwe memono emambia ya bono sense mo yagodeyana naraliaya obwate Manjito morigeria gazeti ya neri tukoria rere gokwanira igoro ya gazeti ya kwanza The Daily Nation aiga nige gokwanira igoro yo gusamba gusoko ya wechiskuru bagokwanira igoro igatiye skuru buna boroki wabagendete usama chiskuru ichibaote banga chiskuru chinyinge boigo nigo chiasie kiro naro chino ni skuru ya Lenana Boys nero mbabete bako sieka usaba roki wabakote go baragenda sichinga chiabo aigo manjito murigere kato kwa negatiye skuru nigo konyoranga ogutaigwana kwa beire gatiabo rokiwa na boroki asje skuru egento gikwirira abanyare bako tebwa abanyare bagwikira na sichinga chiabo egase gazeti ya The Daily Nation nero mbata soko bokwane gotebanga bono nigo yabe iro bwoba asje skuru weterase ogosamba wechi skuru gokwane bari goro ye skuru ya utumishi eyuere imea Gilgile county ya Nakuru igabengo bateba buna yabete yego ya abana 15 no mo bakaba bagusiria amagimabo nabaigo bagotebanga
abara gose ababwatani abono nigo bagotebanga aborokiwa nigo bagukwanira iguru ya matemu ayibatatagiti banyare bagokora guseme cyane bagwitirekero bagokora amatemu ayo bagoteba boigo iguru yobo iberia bwa matemu egati ebinto binde bagukwanira se gazeti ya Today Nation boigo mwanjito moligeria ekerto gukwanira gazeti ya Today Nation gukwanira bali boigo bune serikali erabeke meroberio yokwenekia buna chiskuru chiri konyaranga nchibwataboroki wabange ase chinyomba cyabo cyoboraro konyara bale bagokiania abana abugose banyare bakogaliya eryo banyare bagukorana no muchando yekero okonyaraga kokolekana chiskuru boiga ngo kwanira bali goro yaborokiwa banyarete bako irwa sekegambero agatukumanyingwa nga bono ekegambero nigo Kenya tege kuba matuko merongebere ne limo banyare bakobera se ekigambira gwo mwanchito muligira tukumanyigwa nga bono ni bara korobo nengi baraligeria CCTV footage eri abete yeko bwato usechibicha chiri nabige gati yabo bakorobo nengi bamanyenga ninkirete mono aboroki wabo ko samba edomu ejo yagereta aboroki wabange bakaba bagusiria amagimabo boiga sega zetiye ngokwanera bali mbure nyinge ya El Nino bagoteba bono nigo abaligeria use abatatibelire babolirie abananchi bali bamenyetange n'echindoche nabigo bali bamenyetange na mache banyale bagusukwa kurwa chinseme chekiagera embule nyinge nige kagere gochegutu omwaka oyo bagoteba balinga amatuka mutugaganira bataraina na matuko kigosendirerie kole bagoteba nga embura enyinge ya El Nino nikagere gochegutwa wegongo kwanira bali goro ya Aden Duare aigano mu waziri w'abakino mwanjito Mulgeria era gotebanga okorobekana kogogendete kwene kiwimensi ya Kenya abakenya bagotebanga tibatageti ensemeria egochikobe kwa sisemo chiala ikipya gochikorigeria mwanjito Mulgeria amangana yoborwere bolibwa Ebola nigo agotebanga no nyeno korobekana okona gokorwa nigo ewizara yobochenu konye yabekire chinseme icho asatebrenga quarantine yo asisemo chala ikipya airbase wikinyare ngekobekwa erinyare yekolinda amagima yabantu mwanjito Mulgeria ninchuko kumanyanga nara lya babet ba ukwanira igora sibunge naro chikati yabarayimbanya tebagokana okobekwa we quarantine yo bagatebanga onyege kobekwa ebene yaba Kenya balia bagochikokolera ubunengi gose bagochikokolera check up kero banyorire ngamba bwate ebimanyerero bira guse sign siri ngamba bwato burwairo bwo na bagokwanira gaiga nichiko sangana yasobwagale egatialia bagokwanira kono mwanjito Mulgeria togochaka bene kurwa se gazeti ya Today Nation mugano gokwanira iguru yoko yawe jiskuro nigole page ya 4 page ya 5 page ya 5 nemo naitenda sangana ye asobwango kyana no mugano twabere togokwanira aigo mwanjito Mulgeria nigo bagotebanga bono jiskuru chinyinge mensi ya Kenya ni tibama itinga ninki aboroki wabange bachakire gusama chiskuru chuntaro chena gotebia kurwa se county ya Kisini county ya Nyamira utwaga somero mugano toro chibagesa skuru ya Sameta Boys mwanjito Mulgeria egatialia nyatika gokorerwa koleni nigo baboliri ababwatani bekisemi banyare bakwenekya bunangu kwana bale na aboroki wabayiboli boigo babeire in for brigade go mwanjito Mulgeria sbagateba abayiboli banyare bagokwana na aboroki abanafunsi babo gusabana babo banyare bakumanya aso muchandole nekera abanafunsi babwato muchanda se school bakwane nabalimu eri banyare bagokyania omu basukano bunejiga egani go babegete school yemo gaigo mwanjito Mulgeria kurkwanga St Joseph Seminary School ime ya Molo Nakuru buna yabetege koya agwo mwanjito Mulgeria tokumanyigwa litskore goro bayebegete gagu nero nyabetege koya ebintu nabatoro chibiyete gagu chibox nchire gagwe bitanda negati ebintu binde bakama bati bina wete gagu kolende gaigo mwanjito Mulgeria ntu bagokwanira morone serikali bayiga kubeka emirobero gose chinchira baranyale bagokonya gose gokyania omuchando yogo koya wechskuro ayiga bagokwanira chiboarding 15 asinsemo chie nsemo ya coast gose coast region abagotebanga na barabwo
negati abali aborokiwa babiri bagusamba chiskuru 15 chiskuru 18 mwanjito muligiria abanafunzi balentire omuchando yobo gusamba chiskuru yatokwanire skuru ya St Joseph Seminary Meamoro nero nigo yabetike gusiekwa chitariki 30 ekero abana babete bagusambe domu ebintu bikaba bikoyo mwanjito muligiria narinde bagotebanga eserikali ne goikebwa trichiko nabaigo amachiko yabetege kubeka yokorenda chiskuru yokone kyabuna borokiwa kero bara chiskuru nkomenya bali bya nabaigo ekero konyoranga omuchando rororo mwanchito muri bagotebanga abaiboli mbali ni fold kerabana bari skuru kini rende abaiboli nabaigo chiamate go stakeholders babe bagokwana nabana babo ekiagera bangende babo nigo bano bagochikonyora sana okonyoranga mwanafunzi sambire skuru lakini omuiboli otebwanga akana ebintu biri byasari gitoma ite squeeze Ishmael onye skuru yagire ebintu mire byayira bya skuru gali okonyora omuiboli otebwanga let the fine yichiri bukomi echo konyoranga tabwati igonire byano nye naro no mu bunge tutuchache no tirena bolia abaiboli banyari bagokwana n'abanafunzi babo kero bali nabarabuka nabayiga abalimu kero baro cyo mu cyando nganoro bakwane n'abanafunzi tumetsu somugano inora sigazeti yao kurende kingo chikoyo kolera gaiga abanafunzi bali kianda babete bakubwateranirwa no ko US school elia ya utumishi girls aigo mwanchito muligiria bono kero babete bakuyigwa sekegambero nigo bayitunande amatuko emerongebere nelimo banyale bagutigara gagu asegeta sin kyabanyanyimbo chinga kichiri CCTV footage gaenderete koligererwa egento keri bataite komanya inga ngakyo molero yo chagete na kero mwanafunzi ase abakagerwa aba party ya parade egento keri akolete ngolyo bwate kebiriti ngolyo bwata mabutanga kiba chagete kotongi nabego mwanjito moligeria tuchiko gotebyanga abanafunzi aba wetera lichiko tuchiko kwana no mo wakiri togaiga atotebinga ngakiri chiko ligoteba abana buna baiga getambo keroki keribagani irikoirwa ekero balentire omuchando bunoyoiga kera tugotigara samangana yo abwatikene ne chisemi no bego chiskuru emambia yabone sepeji akabirene ya gatatu na boigo eyakana sengazeti eyeiga ya The Standard emambia yabono aliago kwanirwa bwankari na panic hit schools as principals resort to closures over unrest buna goikera bono iga nigo abatenere bali bechi skuru gose abalimu abanene bono abange bagenderete gwake sabo na boigo kweligeria na nigo bakorara asie kati skuru asege kakere ekiengake ekerokeria okomentekana gwechi skuru gotongiwa na boigo ukorobekana na mangano ao agenderete kwane kigosobo tutukano abagenderete kwane kiwase chiskuru abwase gwikera boni yagotebekana na kurwali tukolire skuru ya utumishi skuru ya baisike ya utumishi yatongetwe gwikera rero iga nigo chiskuru chinde 10 chiarorekanire koene kibikoro bingabune biga nchire kiri chiatongiwe nchire kiri aborokiwa bakori okorobekana egento kenga buna ekeiga bono abwasi gwikira boni iga buna bono eskuru ya Moi Forces Academy Lanet nigo abaibori ba grade keriya 10 na boigo form 3 babete bagote bigwa bache bayi abana babo asense muyende skuru ya beske ya Kiangonyi nero asego egotoke county ya Muranga nero naboigo eskuru ya Loreto Girls Kiambu eskuru ya beske ya Gitugi egotoka county ya Muranga eskuru ya Njumbi Hai egotoka Muranga county ya Muranga ndo china rega tanga ina iga sana asa ngorwago si of course ntwa rasameta abayigo ntwaros je litkolegoro eskuru ende boigo alianero ya bwate ekeiga skuru nera aliankore kunya kunyerira lya boni choko manya ase obwango mono emambia ya bono eskuru ya Masosa nero negatieria nero yenyorete asenchira engabuneyega bono wikira boniga niko chiskuru go sabatenere be chiskuru nabarimu abanene abange babo ekonya ko babitelekero barire egento getege sininiga go se barire kemanyererio nigo bono bakari gwakira ekoreto bwoba yabitele bakira abayibulie simi batemina inchwango moi abana abo asebono asebono muzigo monene nigo tigaire ase wizara eliye chiseminse yo waziri Julius Ogamba
bunange tambukiru keke serikali eguchia kwera nande kerokeria maboli ari na seki engakinga bune yenalia ayayiga agenderete kwenekiwa aborokiwa baria kianda abo barabakagerwa sokubwateraniwa nogotongo gwe skuru ya utumishi girls ama tukobono na 70 ne limo bagochia koba chigotangwa ekerokeri bono obisi area ya DCI yasabire enyarege kwegwo chingaki elio bakore obotuki na ekerokeri obotuki bogenderete asama tukaye 70 ne limo gochakera gochakera lero mpaka sitariki ya 74 nigo bono abanyaruka bali kianda abakagirwa bagochia kugendera kugotangwa kero tukibogendererete ase page ya gatatu page ya kane tali ya gatatu ngokwanerere amangana bwatekaine no gusukuma kwa babunge imeyense ababunge imeyense goikera boneiga nigo bagenderete gusukuma ngana nirege genderete gukwanerwa and of course aseri tukuligera umwancho morireria ntwaye kwanerete engana egukwanerana ine nere ya school chiri chi boarding all boarding schools chinyare chigosiekwa igemeretina tuchigutwara chi day school choka engana ibaro nego egenderete ukwanerwa sobogara se page ya kane emambia ya bono magega ya kirikia negatiwe ase school ya utumishi nabo yakandira tukwene kiwase chisemo abwase bona babunge gwekera boniga bagendera tagusanga ebirengereryo erikorana nerebya gosieka chi boarding school chonsi ime yense eriwetanga kurwase ebikoro binga buna ebiga asomo omwaka bwe chilufu ibere na 15 nemo aso mwaka 2016 weka igagotebekana na chiskuru emia eyemo nigo chiabete chigo sambwa aso mwaka we chilufu ibere na 15 nemo nigo chiskuru emia eyemo chiabete chigo tongiwa ainaro arabo emambia yabono nabo gekerekeria gukwanira asamangana yo bwatikene ne chisukuru erigo sikamotwe nabono kuligeria amangao ale na ye chisemi nigo aba MCA kurwase county ya Naroka ntwarora angamatuko amakega etere guchimaiga mba temanete chinguru sana chiarenge chitariki 19 mutinyo gatano ase county assembly area Narok ngwaro chibakurwa na tata ase county assembly aletmeti nkerichonero ndi moigamba ruane tamsiye ewe kometa mbaga bagusialira na match bono nigo aba MCA 35 baboligwe banyale bagwikirana ase chiobisi chinene chia EACC ekiombekeria kia Ethics and Anti-Corruption Commission nigo bono kiabolira aba MCA abayiga 35 be county ya Narok banyare gwikabusyo bwe kiombekyo erikweranira amaboli ao na kwerera asobwagale na nki gyakorekanete chitariki 19 mutienyi ogatano asaba MCA barorekanete bakomocherana igana bagotemana chinguru ase ebungeria ye county na nigo paganiri gwika gochakira chitariki kianda goika chitariki 22 na nigo paganiri gocha main headquarters aigase omuchoyo iga o Nairobi epeji ya gatano egokwanira igoro ye budget yo mwaka bwe chilufu ibere 25 na rimo 25 na kabire budget ye nigere 4.8 trillion na se budget ye yere chi trillion inye ne chinu gutaisano na isato na ibere kerike gokwanira bono niko korengana ne committee eliye kuligira magana ya ye budget planning ne chibesa ase ensemeria ye ase bungenene niko bono bakeirie budget ye bintu gete gapo alafu bakinirie budget ye yogo se bayementera sinsemo chinde bagotebana ne chienge nchomono buna bono obisi gose tranda ase obisi ase budget eriega niri kogenda ase nyumba yobraibwense State House budget nigo yaringe 16.3 billion aso mwaka 2026 2027 kogenda proposal elia yaringe mesa nigo proposal yaringe 16.3 billion lakini bono ebese yo nigo yakeire goika 12.6 billion budget iko nyane nigere 16.3 billion kwa ne proposal lakini bono sense meria babunge nigo baye keirie paka chibilioni 12 chinuguta isano nemo ase nyomba eria igebineti na 3.7 billion na rebesa ya keiwo igabwo ase obisire kogenda ase office of the president executive office of the president nigo bona go chakonyora chibiliona isano na isato chinuguta isano na isato
oyonyoriro gwakwo konene no mokonyi bo murai wense oyonyoriro gwakwo konene no mokonyi bo murai wense ukurukona ne professor Kithure Kindiki ose ase obisi yo nigo korengana ne proposal entangani nigo yarenge chi billion isana niguteyemo bono nigagoche konyora chi billion isatu chinuguta isano na isano na ibere 3.57 igebese nigo yake igwe ase birengo byemeronge 3 kurwa chi billion isana niguteyemo weka chi billion isatu chinuguta isano asense mo yende naro ebese yonsi pi of course nabako nyora renga zeti HP page ya gatano bwenyo bwe manyamange lakini asokoriro bwango mono ase wizara iriera chikonyora bono ebese kerengo kya kirego mono and of course ntwaro ebese ina nigo era chikonyarikana ke igwe bono asengencho budget cuts ya rokani mwino ga ebese ya rusi wase obisi yomurai wense nyomberi yomurai wense ya rusi ebese ya ke wase obisi yomokonjo murai wense bono budget ye chisemi nigo bono era chikukina paka chi billion chimya isano na ibere meronge 53 neyemo chinuguta inye bono budget ye chisemi nigo era chiekoba 781.4 billion inera besa bono era chieko genda asensemi ye chisemi na bono inera semi kwanire mono ase budget umwaka oyo iga wizara ye chisemi osensemi ye chisemi na era chikonyora besa yekerengo kigoro era 781.4 billion tokotigara asensemi yo ye budget and ya mangane ye budget na boigo asebesa boigo ne rebya torigerelie na ale ne budget yeyo ine revenue eganiri gusangiririrwa imeyense because budget nero lakini irikoleta bese yiga wiko gusangirira kobororo abwase to koligereri bono wetera sekiombekeregia KRA kego konya gusangiriria ebango nigo estimate ekworokia wetera sekiombekeregia Kenya Revenue Authority aso mwaka o 2026 wetera so mswada oria bo mwaka w'echilfu 2025 narimo aiga nigega tebana ordinary revenue aso mwaka 2026-2027 nigega niriko around 2.99 trillion lakini nainda se ensemo yende nego litangani nige projection yaringa around 3.6 trillion lakini wana no koligera na ina target yiga ne bache bateme gose etache trillion echiga bagane tie chiganira kogenda almost over 3 trillion irigo gwikirania na boyo gokonya go fund e budget area 4.8 trillion of course asense muyende kero to koligeria ebese ndenere gagwo era around 1.5 trillion nero eganiri around 1.1 eganiri konyorwa wetera century makabeso both externally na boigo adsense meriende togotebana ni internally ina rara se ensemo area ye budget emambia ya bono tinda manyana ase gazeti yago ne bwata mangane abwatikaine ne budget go somswada bwechibesa bwechilifu ibere merongo ibere na gatano narimo se gazeti ya Ishmael tibwati mangana ye emuswada bwe finance bill kore nega igangu kwanira bali goryo borwere bwa Ebola mwanchito murigeria tutarasuka asoboro bwo ekiripinge tochuko bekira igoria adendware ka uchuko kwanira gusekera linge ukwanira igoro yoborwa irobo bwa Ebola nabigo kobeka nsemeria ose facility ase account ya Laikipia kore nentwaro chokoro bikara kwa betko koreka na imensi ya Kenya agento kiribago tebanganigwa abetika kwiraniria kuna bagote basomtandao chinkwana chiani go chiabwate obwene no mwanchito murire kyagera tebetenga bakenya tali rasima babe bakoboligwa nande tali rasima banyare bakwena na ebirengere byabo yemega yaba Kenya gosiga tiabara iwesoke na komobolia gusekobolia serikali kweneke abnangwanchirera abananchi banyare bakwena na ebirengere byabo kuri no mwanchito murire tutarenda se clip ekyo agwoli tskoligoro ekerali kone ko boligwa gosekerali ko kolerwo kunengi tende bo mwanjito murire kerali ko arenge motuye bunge kurigeria mangana yoboro bwa Ebola gosoko bekwa kwe facility eyo asinsemo cha Laikipia aiga nigabetika gotebanga eserikali tali rasmi nyarige kubolia aba Kenya igoro yokobeka facility eyo asinsemo chiria cha Laikipia ikiagera ekero buroiro buranyara bagosoimensi ya Kenya nero ranyarega kuboligwa nabigo blame nigera gende ase serikali nga ninki wikiraboni gaba hedroide bataranyara bako burarirwa ekore nigatebiro mwanchito murigeria
oburwaire obo nikorwa sisemo chiria che boda ya Busia Tanzania nabo igodi ya sitotebe chonsi mwanjito morigeria chiri chitwetanaine nigatebetenga babekire mikakati gose chinchera cyo kwenekya buna wikira boninga urwaire obo mburi kuchikunyara bogo soimensi ya Kenya nabo igomba begete quarantine ya county ya Busia asaba chikwenekyo ndebwa skuru ase boda uratoke na science ose manyere byo burwaire obo nabega kwirwa ase quarantine yo mwanjito morigeria agotebanga boniga situation nigere nomo kolende kera korigeria sirichiko agotebanga ensi ya Kenya yabegete okoigwana omwako 2015 motienyo gatano na kabere uyu no motienyo July usio buraibu muraibwenso gosomuraibwenso mukorobwense ya America Barack Obama babete bakubeka okoigwano ko noyo kabairo muraibwense ya Kenya omusike Uhuru Muigai Kenyatta ekero banyati bakuigwana mbabete bagwikase bunge ebunge kabake gokwana guchitariki emerongebere na 24 July 2015 kero yabetege kuigwoke kwase bunge banyati bagokwana Barack Obama akabaka gokwana Boigo na Uhuru Kenyatta bakaba bagwetiri chikerio nga ensi ya Kenya ebwaterane n'ensi ya America kwene kyabuna muchabale kubwaterana asoko oko aburwaire obo kuri no mwanjito morigeria bagotebanga Boigo aso mwako 2016 19 na Ronande parliament igaikaransa nande ekabake wa proof aso mwako February aso mwako mwanjito morigeria ngosobo kwa 2017 motienyo kabere kitariki kyanda nali bunge yabete nandeke wanchirana inga abarwaire bali ba Ebola ose kaburoiro obora beko goswaimensi ya Kenya na biganseri ya America facility eyo ebege kubekwa senseme chigo wagotebanga tali barubanya liba kubeka kolende ebanyoletenga negento kiabete kegwetigwa asomwa koyo na igobono nigo bagotebanga tibari gochikobolia serikali gusaba Kenya inga bachikwanje gusimbari gochikunyara bagwanje kolende sagulyo mwanjito morigeria oroboti ururure ase etobwate clip kya ya dendware kagotebanga bakenya mbagani rikoboli tukomo direct tukura studio akabera ratubekira turayigwe nkwana yaye tumaito gusika mutwe. Under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor to make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation. Tomorrow, God forbid, if Ebola is found in this country, this house will call me back here to this chair to ask me why Kenyans dying. So before Kenyans die, before Kenyans are infected, we as a government have a moral, constitutional responsibility to protect both Kenyans and other people who are non-Kenyans who live within our border or who transit within our country. Mwanjito murigiria ni nkwana ya adendwaro yurumbu mwasiri wensemo yobo chenu kwa igule nkwana ya gotebanga tari rasma babe bakubolia ba Kenya kiagera kero buroiro buraso mensi ya Kenya boigona bega kuboliwa kuri no mwanjito murigiria to gukora no buroire bwa Ebola aiga nigo bagokwanera iguru yomo omurachibi no yomo togotebanga nelo meke ya mukuru wa sense America nere nigatebiringa telebuya oburoiro obwo gose eburoiro obwo bibogoso imensi ya Kenya wetira abaroire ba America banyare bogoso igwa imensi ya Kenya aigani gagoteba wetira ase okoigwana ko muraibensi ya Kenya no muraibensi ya America nigo bono aba Kenya baganiri bategererwa mwanchito murigirie birengera byabo baganiri bategereruna egatutwarira bagati abarayi bakubolia serikali enyareke gotegerera abana inchi ba enero tebirega igakorkwanga Gregor Mix nere nigo litukirigora betka kobolia serikali yensi ya Kenya na bigen serikali yensi ya America etegerera abananchi kurwa sensi ya Kenya kiagera bakanire ngamba tagiti abaroira abo banyale bakolentwa imensi ya Kenya na bigo okobekwa we facility eyo osense meyo yabarwaire balia babwate oburoiro bwe Ebola usibara toke na barubu manchito murigeria korende gentate bilia ba Kenya bajale bagostwara facility yabo be aliganye batwale facility ni kesho oburoiro Ebola so imensi ya Kenya banyale bako bakunyora bungango konyu bale asa kwaniri garo yechinse na chiro chichitwetana ino manjito murigeria na kwaneti guru ya Kongo agotebanga
high chances nigo chirenga oborwaire obumba bebogosoimensi ya Kenya gongo manjito morire tari ogokoboi korendi gagotebanga high chances inchiroro oborwaire obonyare bogosoimensi ya Kenya kiagera Kenya na DRC tichiriare Kenya na boigo na Uganda tichiriare nechichirani igonga agoteba nere biensi ya Kenya nere chake kuyarigania bune kobeka emikakati ya nyare ke gokonya abaroire balia gose abantu bali batoke no boroire obubwa Ebola na boigo enyarege ko kubatuka bokonyi koro manjito murigeria boigo gaigando che opposition na barabumba tebetenga tibatageti korora e quarantine ye kubekwa ase chisemo chiria cha Laikipia barabuba kanire korende babolirie serikali nero ibwarike gutwara chinkwana chioko igwana na boigo banyare bagotegerera abakenya manjito murigeria eyengwitira ase omurai Kalonzo Musyoka negati abande batebirenga serikali nonye yabegete miro biyo kubeka e quarantine yeyo enyorenga mbamanyete ninki kegenderete liga batagete koranga abakenya babere bagotegererwa nabigo manchito murigera bwo somera sobugari twabeto gukwanira iguru ya Ebola nabigo kubekwa we quarantine facility asinsemo chiria cha Laikipia nabwo somera ase obwagare ase ensemo yende boigo kero keri tukorera senseme yo ya oburero boiga bwa Ebola eritogenda si umutimo komo kemambia ya bono boiga se page gatano na gatatu ari twakwanira boiga no kwarigeria setipia gemambia bono iguri enkwane Aden Duale ngakiarenge bosi we bunge we going to listen. Duale says Ebola plan unstoppable as MPs protest ine nkwana yo mawaziri o nkwaye tegerera buna akweresera gusebira gukwana se obwagare abwasa tebirena tibari guchiga otegerera kendi gyonsi na boigo nonyine guchika kuri kwarurwe nekegambiro na bera chikonyarikana na bari guchika kubwati asenge nchekerenga kyabo ekenene no kwerekina obugima bwo Kenya mburi gusira na boigo nkolenda bale omo Kenya ase ensemo area yobo chenu nengana ase semo yende ditra tebe na engane yiga tiraerera gaiga of course ase semo yaba Kenya ntuchukuganya tuigwena kurasa nsemo kwa mere serikali na kipago che kwira ne likurasa nsemo yomo Kenya ngerengere kyabwate iguru yenganiga yugo kwana kwa Aden Duale abwase abange kurugoro baragoteba na nigomo waziri akari gukwana amo no bwene numono uino muchakano na boigo ntuchikonyora ayande amange korenda sabono tiango taraswa ase omotimo komoke emambia yabona nsoko TV oboroso bo mugusi toskare ne TV yao. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western.
So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyachense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene king'angwe esomya oregekoro kyomugusi. Wetero murobelyo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabange nabanyika. Eriko kwanero okweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Soko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira. Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Yekoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Yekoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Ibiengia ya kirengu manga bunarero. Aye Soko. Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Karibu nainde mwanchumu lile mambia ya bono chideke 50 igurensa ayamo ya bono mambia Afrika ya mucha ase tugandrete kuligiri na kusanga sobwamo ayara se chinga zeti chete mambia ya bono ase ensemo yendekera tokulia yara se chinga zeti nigo emambia ya bono ekari gukwanira engani bwatkane of course nigo twaye tumabwo ritangani korende nere byabo igo tuyerigererie mambia ya bono aya gukwanira ne kiumbe kiri gya kotu ekigane kiumbe kyaba kori emiremo imeyense abwo asekebwato mu rubiri gose okubori nkorega iga
nabo igokwerubiri bagenderete kwerubiri igoro yobotume kidibu na tumanyete ase amatukari twekire bono iga kerekemo neba nobokoreri bwa serikali neba nyumba andonsi obotumeki bwechinchira chiekerero gusentu bwato mu rubero kuna artificial intelligence nonya na sense media yebigambiro ntwara na nyona sense mu yekigambiro na barabwo bachakire kubeke miroberio elio bachikorra na ki obotumeki oboiga bwechinchira chiekerero gusenchira ekerera nyare ki gutumekwa asugwikirani obokori guchia saba Kenya nyona na sense media yebina na bono asensemo yiga yabakori emirimo korengana ni kiumbe kigana boigo association yagendrete aiga boigo kwanirwe mambia ya bono na barabuni go bachakire esabaria yokoligereria na boigo gwika amachiko namarago achikubekwa elikora umurubiri oyo iga umugima asengencho no murubirio no muyole na borache okonye asokurwa bokorari guchiase oba Kenya na boiga sense muyende boigo na bora irere abange kogenda inka gose abange gosiria emirimo yabo igo ikiri kinse amwebere chikoligerirwa elindebe na kyumurubiri na kyokoretwa ime na kigo chakonya kurwa bokorari at the same time tetokana na nomurubiri gocha gutuma abange kind of course ensebune ya United States of America ntwarora gusento gandreta kora yagendreta okorekana rona barabwo tokora tebe na human labor nigegendrete gokeigwa sana babwate ensemeria yechi robot akonyora nyone na se chi hoteli na kadhalika mnabona ga Kenya milimani ga Kilimani ali ntwaroche ngwaroche robot yemo hoteli neralia ebwate robota egokonya kurwa bokoreri na kwa services igalia eno kwa jetebi na genda ondetere echae kuwabeke oda yago galia bas yakoletera kwa chiro igo ishmai yakoletera no tochto gandoro echae ge kombe lende mbalikoni goromono kolende ono 150 inabesa erago sinye gwakana echae kombe ringwa kana 50 bona 150 choka echiche igoro echiche igoro chirechechi echiche igoro ingwa kana 50 echiche igoro airport yungwa kanira kuse ya echa yeroro nengia ni maite kwanale kolidi ndasi le shilingi 120 lakini gachioma nyano muchinole gosechi hoteli nchira igaso muchiyo Nairobi lindasi eri morikoni wa emyemo na 50 igebesa yago na erira ko irale ase page ya gatano narimo Oyon Johnson Sakaja mugavana we county ya Nairobi niga chakire kubwatiranirwa nekina kyomo CEC oye uyotenta mangana yechibesa gose finance minister ya county executive committee member okurwa Charles Kericha uyaga tebekana na wikiraboni niga chiete bichuko gose ningebisete na monabwo asa ukagerwa are ase omochiorio Dubai na niga kubwatiranirwa ase ogochika kwa rwetu nekigambiro abekagwa kana elo farm nerege ya rweto bokorari na abo igo yaganirwa kanwa 106.7 million na bona bese igwikira rero iga bese iyo tiyanya kurwegwa nekera bese iyo etararwegwa gwikira boniga korengana na Kwengu and Company Advocates nigo bono ba bere bakumubwatira niyo kukuna Johnson Sakaja na boigo ekerukirira chigotokana buna Johnson Sakaja na bwatoko boko asuko ebisa kwae oyokurukwa buna nere Charles Kerich igonera nigera achikomobera kongo asengencho nere bona gigo chikobeteri nere achikwegwa egesibo abwo korengena no guchika kura achikuru ase ekegambiro oyokurukwa Kerich nigaganiria gosibwa segetinyi kiemeka emetienye 3 tali emyaka korende emetienyi 3 yoka eyibona gwikiraboni gabaro ataramanyikana na ngayi akali aina arago kwandwa bwand of course umo inspector general bwabanyanyimbo nero manyete nera igabona no akoretwe ime korengana ngazeti temambia yabona singencho nere oetugo chikana eneki gwatoreteire oyikuruku Charles Kerich tomoretere lakini wikiraboni omanyete taramuikia ostaraikirania ugochika kuria abete gakoegwa ainaro arase ngazeti temambia bono ntarachikokolera labda diase ensemo yago naralia naro ari kurwaro erio tokorere chingazeti temambia yiga egazeti ya nene Ishmael na gotebia mapema na gotebia nga embura enyinge nekagere gocha gutwa emeyensi ya Kenya kwanjito morigere nekere yego chigotwa bagoteba nga nembure nyinge yabetike gotwa so mwaka 2023-2024 ekoro kwanga World El Nino nando bateba nga nigo yabetike goitabanta bange abantu goitani ya 245 basiritia magimabo nabego chinyomba
wetania chiribu 53 chiabete chigosariwa abantu abange bakaba bagusiria magima b'ebintu bikaba bigosariwa kone baote basi county 42 assembly yare gutumiense ya Kenya no ebintu ibyabete bigosarikana ne barocha somwa ko 2023-2024 bono nigo gocha kwirora yengwetira abatatibelire yense na batebringa bono nigensi ya Kenya egani iri kuyarigania iri kwenekya buna abantu baye bari asagio mwanjito murigeria kurende bagoteba guchakira mutinyo June July wika August bagotebanga kutogotaka kuchakira mutinyo Mei yo twakorero mwanjito murigeria tariki 10 bagotebanga omwaso nigo gane iri koba tumetigose ishwa iri ntwatwalito omwaso kurende gento batebira abantu bali bametange na match mona abantu ba Rift Valley nabo go North Western Kenya nigo baganira gukira boni gabanyare bakuyarigania kende yonska kirabe mbrekera chake gotu banyare bakonyora asiba kunyara bakobasagia mbakwanite bo igo chinsemo cha Cliff Kwale na Lamu Mwanjito murire chisemo chiria chiriange na match chisemo chiria cha Indian Ocean boy gomba kwanito Mwanjito murire nabagosomera sobagale olenga nange ninki bagukwanira bega tuguska mutwe ase gazeti ya The Daily Nation okwanira bali igoro y'abantu bali banyarete bakonyora chingoma chintindi abange bagusiria magimabo chinga kichokorobekana imensi ya Kenya bagote baboniga at least y'abantu eribwemo chimi emeronge 5 na isano 1800 Mwanjito murigiri abagote banga banyarete bagusiria magimabo abandi bakonyora chingoma chintindi wetera se kyombekeria ya Kenya National Commission of Human Rights nigo bono litkurigoro banyarete bakobeka ebintu byabo burunge eri bakikunyara bagwakanu ne serikali gento keri batebiro Mwanjito murigeria babwate list na marietabo bali basiretie amagimabo asomwa ko 2024 weterase okorobekana kwa ringi mensi ya Kenya nabego bono nigo bakikunyara bagwakanu ne serikali kone batebega ati abali banyote chingoma chintindi na gusiria magimabo nigo balingi 413 bego Mwanjito murigeria babigitomo barabo bali banyati bakonyora chingoma chintini nabo gwesomera subagale orolenga ninki bago kwanera segazeti ngaite kurwa sensemo ya Neishmail na rayo na mangari kurende ntogo yanto soma onsie saulie yebiro asensemo ichigosari mambia ya bono buno manyeto mwanchomo rigereria World Cup yo mwaka bwechile fuibere 2025 na rimo ngochaka ere World Cup yega to kwanira emambia ya bono ekirukeria to kolini yone fixtures bunaki chire igaiga World Cup yo mwaka oyo winyore ngeganire gokorekana ase serie United States of America wiganire gokorekana na ekirukolire group fixtures chire gaiga korengana nensa ya Kenya nige kuorokia na stariki 14 ase fixture bekirege mambia ya bono stariki 14 timu ekurukwa nero German nechikomerana amo na nechikogosori ntaraikagabu timu ya Ivory Coast nechikogosori na Ecuador na chinsa ekare saa 8 ya botuko egento keriki okumia igankeli na ki mepira yons pia World Cup aso mwaka oyo nigego chekogosori gwa botuko chinsa chiri aba Kenya turaire na rio ego chekogosori gwa singe nchokorenga ni chinsa cha USA ya saa 5 saa 8 eitari botuko saa 9 eitari botuko pi kai eitari botuko ego saa 5 saa ngapi saa 5 posire gokia saa 5 saa 6 saa 7 bwakire nkyo korara igobo okay botuko ya Kenya nereriye neririboria botuko ya Kenya botuko ya Kenya suchagera saa 1 mpaka saa 4 ine botuko ya Kenya saa 5 uchiagwa ngobo getole gas timu ya German nechikomera na Ivory Coast stariki nemero ngebere chinsa ni sano chiabotuko timu ya Ecuador na German gocha kurakao nerabu na Ivory Coast gocha chon spin obo kwenye gazeti ya Gemambia bona and of course asense merie chiko sorry tokoragwa na Daniel Omwaga gose Suarez za serie talinde na chiko tumanya ayanda manga singicho amanga nara konya kwarika ni kura asense meyo je chiko sorry rikwene kina kereka mkeucha kwarekana gocha kwemanya ole ase obwaga rase katokoswa sense merio mu Rwanda gose katuni mambia ya bono katuni ane mambia yega nige gotoka ACPJ 12 ai gabono nigondo che
buno rigereti ase TV yage mambia ya bono mwanchi umurigereria nigo konyora na asensemo yende ya muinoga into bwate uyo kabigete egofi na bwe yake rukorigereria cyanga kabigete korugoro mpaka inse nigo chibwate bendera ya United States of America na soko bako kwa wekebe moina nigabwate esanduki ebwate enibo ebwate nengo ebwate tongoro nabo igo asoko bako kwa gukorio engolirera bwata wakagusigete nakagusia kamagega ria nigo kakasibire egente yako mochia kobago sigere kere oborwaire na higa igora nigo batachite carpet igoro. Our aid comes as a package nabo iga sense muyende na ara igo kabekere yango mongina naro kale mutuga iga baminso bono nero kale gukwanirwa na our aid comes as a package. Alafu nsali bakarota na hakuna matata. Hakuna nini? Matata. Hakuna matata. Aina bono ara se katuni ane mambia bono lenda abunche nkora teba na your gaze or your understanding is as good as mine. Aigike to kwanira no burwaire bwa Ebola. Aigana re gazeti ya The Daily Nation Ishmael egoteba igoro ya Ebola egoteba on Ebola we want to consult. Aigana de ndwalo machito mulgiria mna nakubeke nkwana ya egoteba nga ndorigo chigo consult ya Kenya igoro kubeke facility areas chinsemo chire chala Ikipia igonga nera bago kwanira gaiga ari gukwana makondo no ari gagwo mwanchito mulgiria no abekire podium ya egago aguno morangu public participation ya yo mwanchito mulgiria finance bill nebekire gago na John Mbadi buna yebogoletie gago kando ya yo mwanchito mulgiria actually ni gabekire ireko nande bagotebaga iga public participation isiko gago ibintu byansi bigokolekana nigo bigokolekana asabarai gateba se bunge negatiabo mwanchito murigeria nga ekerengero lyokeria kyomo rigereria guse kerengero kyomo ananchi togoteba nga public participation tikeyo gaiga nigo batebigunge bitebinge umurango ikogosiko mwanchito murigeria no amangana kunyaraga kwera kurene negatiari twasangire naye mambia bono na mangarenge kurende boigo mwanchito murigeria na mange twagani gusanga naye tokora konyolinga tubwate university ya Tangaza nabo igomba bwate chikos au bakunyara bawo kubwatukiro murigeria nyogotaite kwemanya mange mabwate website yabo nabo igo email website yabo ngere www.tangaza.ac.ke no website yaberega guna bakunyara ko gusanga nabo igo kwemanya egatiye chikos chiri cyababwate nabo igama yababwate go cyasore boigo email yabe kirotaite inquiries nigere inquiries@tangaza.co.ke enamba yabo nabo kunyara ko kwana nabarabu nigerega 0722204724 nechinamba chino mwanchito murigena no chirigagu nigo chenya nabo kunyara ko gusanga nabarabu ya maseyamo iro nyare go konyora obo konyi goseko seria otagite wenyorere chikos chance no chiragwa gumonchito omurigereria kichare chidaika inyegore chinsa ibere chiabono mambia bono twikero mwere yara sechinga zeti asemambie yiga korende nyuma yo mutimo komoke ntwirane emambia bono agwase trakoswa asensemo ye bunge ya bonchari ward rera tokorigerera na kumurikira aliagenderete arore mambia ya bono ase obokorari siasa magendero ne ward ya bomorenda na bwega no tugochi gusangano yo kurigekero kyo bwa MCA korwase e ward eyiga omanyekaine bunanere ayenda matundrose Isaac ayenda matundra na tugochi gusanganere mambia bono irikorigerera na gukwanira amangano ao emambia ya bono higoto uskare ne TV yaga sengencho amange ngochare emambia eyiga Eye nensoko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segali yao ebetri uguchachi mo ugakweba ebegene chinga chonsi ebenga kieliberera usenga kiyobokeru tawe changa automated no tuliga asingi nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru
Ukipitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabo na wataka kurutananya chense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Chinchira chito chige koronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeketi byaho kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabuigabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tulinde ekimira. Eye ne Soko TV oboroso mugusi. Yegoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Yegoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Ibiengia ya jirengu manga bunalero. Aye Soko. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisara byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi
asomoroberio wikiage kiomogusi nobe gokumirana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ebagotebanga yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigo tro morobli nga amegelio yebeblia morobli nigo nda olete amuna basombanya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomire ibere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mukabora ingerango oyechigo sori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mutitire bwechigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Teseni kia ogien Nsoko TV. Bona onge kuchunchugere kokwariganiria na kokwenda chigo sori ao obwekiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyo kolio keraritko olio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu na ndo mwancho moriele mambia bono chida ikaniko mina isa tugere chinsa ibere chia bono mambia chia Afrika ya mucha umurubiri Nsoko bwakire mambia bono asoko swa ase kengese kende na mono asugo chia korigeria ayabwate kaine no borai amo no bokorari ime yense na mono ase wadi rito kumurikire mambia bono ni wadi ya bomorenda gotoka se ensemo ya bunge ya bonchari ngukonyore ensemo ya bunge ya bonchari nigebwate chigwadi inye na umubunge urabisi wekeraboniga no ritokoroka nanere onchoke aina chugorigere na ukwandira asubagare mambia ya bono bwati wetera sinchira yo mutandao bwekerero Facebook na bagasensemo ya YouTube Nsoko TV namba ya mawasiliano ngakia tugoche goika sense media yo wake simi na boigo gutuma ujumbe ya genye ngena namba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato ngakito chaka gusanga asubwamo emambia bono igo chaka kwarigania mabori yago ngakike goika base no chia gokwana amo no yo togosanga nere mambia ya borona kirebya agokwanie kurwa bonto soe ase enkwana yaitu karibu sana kwani yange mwanchu moligererie na boyigo bekoborosona ngayo korwa ngayo wergo chegocha nonyene sabali agolende no gwikaiga emambia bono asoko sanga waitu. First of all yankwere mbya mono umurari Ismail Mogera asoko ngari kase Nsoko TV mbya mono ande karibu sana naye abancho abategera nabarigererie Nsoko TV asamarita nkoro kwa Isaac Matundura yenda abamo asa abantu bari bakora igicikura cha Umurenda Ward wa MCA ko chiko represent Umurenda Ward coming 2027 yeah
ase obwango mono nyontera cha korigire na kwandira mangana aria arengeta se gwadi igaya bomorenda emambia yabono kero mona gwate sabari aya yoburai ngaigwa cha kere ngaigwa ikirenki gwa korire na boigo nkiye kogera rende labda okorige kerogo ekeiga na boigo tokorate bana gwiketo kanena gwa korege ntoko mubirega erinde kero keri ugo kwanira omorigire nyone no mwakie kura na amanyete na so far so good ekereke kigwa korire na igekara rende na kibona tiaba kwa magoro okore asibiri oganitie gwikira ni sabari yago yoburai tiri gochakira mbeigoro asenali gochakira mbiya mono marare ismai sabari ane niganga ya ne oburai ya chagete backway kor primary gocha na bere nkora kor primary secondary ne university na boygo ni bunchari na araire bune deputy president ya buse kembe ya busa no kema eto bunchari university student association na araito mwaka 2021 na araito mwaka oyo na abeire youth representative ya Bwenyahoro forum stobwate Bwenyahoro opinion shapers bonspi na abeire nkora abune youth representative ekekekiyonspi na abeire nkorwanira abana inchi baminto na abeire nkorwanira abanafunzi budenga ki ya 2021 nko inyori murali alito abwate direction yeba kero to abwate murai aso koro ko imeke buffer imeke bona ichebunande gali no mwanafunzi a deputy president in tubali twali ne tuchibasari okobanga twachira wo post twachira go kobetereri na korwanera abanafunzi banyore chibasari ekiagara kwa chabere chanyore dire bono iganga yana ya no korwanera umwana incho kawaida na liro bagareta bakandokeri ogiri omwana umutaka igabo no nchakirete lakini abandi bamahete bunechate chate oli bamahete bono oikira na roiga ochikorwanira bone kirogo kya umurenda obwe MCA emambi yabona enkwari yetu nigo tokoye chaka abu asengo koira sese muyende ya kabire ngaritie otegerere keria omuwaziri bwobo chenu Aden Duale agukwana nengani iri agukwanira of course na mangana agendere tekero yo magendere tukurwa ekerengero kyae ingari togera sese moyende eri totegerere na nkieke Aden Duale agukwanira na gwetera senkwane yega abuno togochakira emambia yabono tiago turarigereria Aden Duale na raria yabwate gose. Under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens. Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor to make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation. Tomorrow, God forbid, if Ebola is found in this country, this house will call me back here to this chair to ask me why Kenyans dying. So before Kenyans die, before Kenyans are infected, we as a government have a moral, constitutional responsibility to protect both Kenyans and other people who are non-Kenyans who live within our border or who transit within our country. Wategerere ni nkwana yomo waziri bwoba chino kulikuwa nere Aden Duale asobwenge tingani tuko bori kende gyonsi kwana rango goro yen kwane yo nere bya gose asenale tianete kero kende enkwane ngebune na umurari wiga kwara ali wata bense ito storage etageta masawa masawa mange mono yente tangani ebora ya tigete license ya DRC so much you DRC actually koreta foreigners wachiko ba quarantine Kenya terrible asela keep your airbase terrible but also bearing in mind I'm not supporting it lakini nitagete to give my genuine reasoning oise korigeria we have drivers to wata abarwa kore biashara still they go kwenda bare DRC bayira na Kenya. So the same case abantu abaiga ngabuto chikonyoranga bare trebora Kenya. Ko make quarantine places abantu bagochi, it's not wrong. But it is not necessary koreta foreigners Kenya. Meaning that abantu bare infected na ubata getogocha Kenya. Kerba gocha Kenya. Like inki barabu bata imukeri warende direct abairu states. Kiagara transfer ro kande banta umba chaga iga
erata gitumonto muro irakoreki aendoro into to wanchera akoba yechi bese chirito ni uchinsi nini 1.7 billion what 1.7 billion 1.7 billion why can you as a leader sell your people because of 1.7 billion ntokaniti chibasa tutagete chitokonyo tukoro 1 2 3 lakini bono Kenya gaiga otolete ruboro tugoro ire nande bono kiwikira ngenga kiikire tugochokore kwerende amalio gali agocha bono tobe vaccinated buna enga kiria covid tokore rintu tugochaka batanga tokore sampling korali gente kuna kigochikocha bono into tochikoba affected korali into tochikumia mono kali barabo okay korali asense muyende bono ekerukwira tukwiranira asenkwaniga ya are ndwale agotebana taganiti kugenda somo Kenya elio mo Kenya arwekerengere rukiaye iguro ye kireke mukiria kiganiri gukorekana na mono asugutako rwere ubiga bwa Ebola na bono asingane ya public participation mambira maminde na beranyareke rwenyore asekiru giki kyuburai aigana oli bolire rinene na ki ine public participation korekana are ndwala agotebana act elirase wizara eliogo chenu gose ase katia machiko na maragari yakobara mbaga nitiko genda ase umwananchi eribanya public participation ose kerengero likiabo bamanya go ikirania obokoreri oboiga nabarayi abange is not the first one abarayi abange kerwa ikire OBC and of course asense moyago public participation ne yenge nchomono lakini nkiye kogera ekoba sideline yabekwa ensemo nenga kie ukeraike nara iria olase ward yabo morenda nere naga ntikumanyana naye nigorache uchake gutumika chinguru ogokora kereke mokorengana ni birengere byago nokugani kwago korenta rikorengana na nkikeri umwananchi aganitie namagania yana ari yae. Thank you very important. Public participation na yenteki sana. Number 1 abare twanye gure etwanye gure ngochere Kenya bahiru chibese chokoros quarantine kero bahiru chibese mwananchi kama ni mwananchi kirota evident tutageti quarantine facility Kenya yo mu America meaning yente tangania abantu abachire yento bakorire yani bategete kubetereri omo Kenya asekeri barochinga karakene kiengenche seba esebale inche buno murai nganyerere gose buno murai ntegemeire n'abantu bane yente getangane let us put these people inclusive abana bandi getegasi mbaborie kerengererieke nimbate kerengererieke iyo boroiro obwachire ntunto bwati basicisa ini gose ntubu atubanya gitali babwato bumanyi bukorwali boroiro na kimoroche nere buya torangeria abanyagitali abakorusiko bache batokonyega after to settle quarantine facilities correct public participation ni into kyamana ekenekia ko garanga abarayi abange bagotama abantu babakiri chikura lakini ngaki ya covid public participation ya korekana trend nkiya ko gereye bono ya Ebola koreto muchana since covid-19 no public participation ya korekana covid-19 ya to bwato mubasukano oinyore echagete China egacha mubasukano so far koro Ebola ya ategete DRC kwa igure ni confirmed cases Kenya bado lakini serikali yare bwato moroberi boko set quarantine facility ere taba roire ko Ebola ke wetanga mapema korali lakini wone tokolete rwa baroire taringa abantu bakageire tokolete rwa baroire abagaro to abaletire aba bako barwari mbabwati chi family cyabo kibonjo kaini korali iho public participation is better korali ingaki ya covid kero konye gweka nega eyige tochi kwerigeri covid ndo chitikori ebochete una abantu baito bakwanda isiko bayirana nande twatabe tu mapema ne ya chire mape inyole mangana Ebola tali bona acha kor 2013 korali oboroiro obogero bako manufacture oboroire tigabata tege nganki storage go chumutu geiga tubone to kubekere lockdown kuranto rwaka mwako ni short that way lakini mangana yo tebetere keregento serikali sa yo maete amaisa yari kiras okay bone go mune ligerete na bero chinga 2027 ni ganya biomire kor muino gaiga muino ga tale to boroiro obiga tusikera abanta akonya komnya kimnya ke serikali public participation yiga usekuru ebirengereri konyori birenge kuraso mwananchi na ena kyoro biretigo chiego ikirania
na kwenekio matinya na especially SSMRI budget ngakie nyinge nkonyorolie na of course mwananchi nagani ile yote bwana se budget umwaka uyo korana se county ya Kisii budget nigerigana igana ekenekie proposal ibinega tie bintu biretukane tie biche kubekwa konye ne bango tugote gusangirigana igana at least umwananchi manyina nyonera se budget igaye county ya Kisii ekeneke na kikire ase budget igana bo igiga tie bintu biria byakorerwa maunchiririe binde bijya byaretirwe lakini chigwadi chinde ngakie no konyorana no bolia umwakie kuraga tebina gento kinga bone ikie kene pintu anyago kerora kurinde mtu akeigwa ase wodi labda yabo maliba bugiakumu lakini asense mu tumwino gabado na kongu mono. Actually, budget here county is a very difficult thing to explain about it. Because since the devolution here, I've never seen any public participation in a budget here county. Osento anyakara finance bill here county. Tumanya na kichwa state chokaraki. Chiko tumeka. Lakini kolenganeri chiko nkigani iliwekera niwo. Kolenganeri chiko nkebwana tawekera. Lakini okova twasoire egas tokwa abantu egas. Bantu batabwati bumanyi. Bantu batari informed. Bantu baitomba maite no bolia roli yo MCA. Tanye maite. Ate yo MCA gese pale na yo MCA. Barali. Ebintu binge bnebyo. But if we put public participation, montana wako mayenga chitracte chiaro te China, echache tene contract gete. Chitimbe chichache tene yente kete. Correct. Chiskuru waneta korosi une. A project restore kor 2013 ne waneta koera. Before tutaraswa e budget yende. But kwa nyore eba ko bisere binte biga ne chibasi go to make account bantu pa mind. Ocho gusto keranga chiba sanchira nete to the control of budget ngeli $1,500,000 nchira nete. Oko boli $1,500,000 nchira nete. Kimbate vocational center mwino ga igetara etara chiba se chiga igo chiba se chire chinyinge to konyo chiba chinyinge with our national government irigo chiba chigo corona CDF igas. Bono na vera con actually na vera con na kikingo se igeta basa bono vai so kyo bonga soborai because they are informed, they have the information. Okoligelia kwa rangaki online everything echira website lakini kokoligelia binte binge nowadays they are not gazetting anything kwa hivyo ukayiga atole kero audit report yo ta soka na lyo komke ni chiganche na netuko chiasigete na kichi yako ru so na kikoro chese igere usiere nyingi okoba yaki voka abanyene mbama itinki bagosu kibagosu Bomorenda ward yakero kuririe bintu biria ase tukurire na bomorenda ward nikikerororo ne ward erie bwate suneka airstrip amara nego toka bomorenda ward ntobwate echiro mune ya mutonto echiro ntobwate Bonchari Constituency Industrial Development Center industrial park yo no ego toka chiwa bisi cha NCCDF no chigo toka bomorenda ward bado chiskuru nchira alibu na itirio na ero no ego toka amo ne chiskuru chichimanya kene chinene ekero kulire ward ne ward ganiri koba na rere oborabu guchia sechi ward chinde lakini at the same time na ande na rere komo chikoba na ni gete kuira na guchimaiga kwanza by the way airstrip chiba sa mwa guchiba so by the way mwa 400 million airstrip ya chakire ko kwa ga chumra iwense na chite na anda akore to meta bonchanu akorete sabari ayo se mwa 400 million tata na ande ne ward ya goma tobia igayo ganirwa ka chinko bina niko na 400 million. Whatever. Pesa mfuko. Anyway. Nto bwate geti kiende kyabere since na ibore tunabonkerocha. Ngakinda make. Lakini ngaki ni chombe cha polisi yo. Karatiga nyuma chombe cha taracha polisi. Ngakinda make nyinyorete. Chindege nchaka guro. Amatanga nara beta so bonya chai. Mobero karusu Nairobi chindega chikakusunika wana intu abane to akamnyekere to ndasunika airstrip kora chindega ina litu kolia ne korrende na maiso suneke airstrip ekaendenga ki ya kibaki nindo chike baki ogo cha suneka akagona inde no agwete Raila kagocha no akogwanya gusira no agweta nkoligire ometerera na chite mpaka sito umolende na agweteria nyoro
Center of Excellence sayi kuru Center of Excellence na chitaka ma butata imubwate chiskuru chine cho warali bono kero to kere igetiki kyare ngoro at least nentu to akarorire to tenga mbinenche kaninche mbe pilot osenche ngore airstrip ga ose airport yani ekera bana bande aborkiwa bakuru isko bacha trip ororo inutate emole na kere kenyumba tarigo kera bana bakwenda kero bari kwenda omwibulio ntataganda biringanki etripu mutaito kana Kisumu korachinde gitikiande keresune kagato tende ngora ngorine nyage wikimate gorende iran arale so 400 million chachete na banywete nganchi bekire but oise korigeria kero to kore kwende budget kero montako tebringa na ko 400 million yanda ligere se budget iyo akori kerete ya 2026-27 ore yetieken kero korali taringa mangana embeo na chana ngote na ko bekire milioni 300 asegete oro se birasegete actually buna aruye to orma mbia ebira kitabiri bia chiete bokora my current MCA kwanza mwisonde cha madaraka ndikorera arenge okobori ngebira kitabiri mwato ngende tenka ibire bya chiri mugava noko matenga nayo kunyakondwani kanyama gendraj lakini ekene ngeri nganki onyo okuba kunyakorera bya chiri mbi tocha mangana industrial park into bwate industrial park it happened sometimes karnani kwanda matanga itibarianya rero I passed by na rochaka gasi abantu ngonya kwekarakari bare gari but instead yogo financing kigende igoro sajita tunyora abasa abange basoro yento kerna bagetigere abantu bali bake nabakonyora iko borso bokabekwa bas inkero kero kyongo para kere gas but the only thing keringo ogotenga abantu ekegente kekerega esokora ABCD kyonkeyo kwarali chiobisi cha CDF noachire seitabu yebono lakini seitabu o benefit na CDF magendera nyasaye togo saba aba morienda na buto akere to mheshimiwa legeti Charles Nchoki daktari chikura so tukatigo mwana ito twabate kiri fombeta likatwali nko moborai wantu wakatayanga mbona chankuoli yale chikura chikamoke mbona onyo wakalitango twaganyira magendero wana yule nyone nebe samuga nilikolera sensemeri abanafunzi babe yebechi university ebese liko cyali kwali na kyaga cheki na kakakaka kero mwanafunzi kero mwara kiwari university anyore ebese yiga yekisemi naga nilikolera lende anyway ebinto nyomba bire they have sabotaged everything wana nyekiombe na alingo tetekeria busa nakesa yoro chikiameliru ngona ndora chikorwanira abanafunzi okay chinyomba chieli golire inse affordable housing bado matebo morenda tole nonywete babegete nga chibonete gocha umorenda lakini bora so far so good ngai gereli sibate to chibeka megaga biyo obisi ya CDF iri ya chire cha tambukire saidi yabo ya kumugonda mochi tambugete lakini kerengere ni ikia but obo babu anembo linga sabanta bako university se affordable housing serikali endere ira chikora 2027 ngai bali bakanire chibesa buna into abatoja twanacho obesa busini bache banyore bache babere compensated kyagaro muntu leisa terminate atenga binte mo atenje timbi maiti binte ne bya serikali nakira jo kwa na Ismail achiriyo kona juga ensoka ochircho matieni au zile finga ichigo cha kwanda iso chi agirens kwarali ntonda tebe naro chikia mana andi ndatembia mono iskuru ya Suneka Secondary St Peters banyore 10 million chiabete promised pesa imedunda ebese ya suire chiabete chiatometu sichi account che school wana tiatoganya magenda chiblock chake kominyoka ega chilabu kwanda kwa rebi meta fence basa bete yebano toro gosine minyoka ega ali muino gali abana bakoriki tumanye kwerende ngabana mbia bali okay
ase wadi igaya bumurenda maybe buno kuborikero giki and of course omanyetenere buya gwikotware data ya naki kurumagega ase twarura ase sabari twarura na ase twikire gwikira bono iga gwikomanya socially politically economically naki wadi ya bumurenda nakiere naboigo ekero koliri nyone voter registration ase wadi ya bumurenda nakiere naboigo voter turnout naki bagocha baka chikura naboigo ekirukoliria voter turnout registration voter turnout nake antu babere bagwesoki waka chikura naboigo nyone projection aso mwaka w'ichilfire 2025 na kabire unenchire yemo yo ku understand bo morenda word so far so good nga itwarure naboigo nga itwekire na ande nga itoroche 2027 projection yawe nga yo kwera gocha kera gocha gakuruma gas twarure koruma gas twarure Umarenda ward inja bate low turnout yo wakachukura, but for the time being 2022 we had almost 17,000 and something registered voters. Asomo MCA ilete chukura na 3,000 something like that. Chirubusa toga unaje. Yani meaning that out of 17,000 mondatayo nyowe ikachirubusa no gochi. Ekine kiong naga ninko bori na yani na ki baliberi kitira bachibara abachilifu 15 na ibere lakini oyo kwira chikoro ko bomubwi achiko bomubwi ne chikura chirense chilifu inye vinto goche nchivira civic education yatarakolekana civic education era to akolira na ambona iga date 14 next Sunday kageta ba abasa bamurore na batch bomera nasini baragosoria meaning that we are doing civic education each day. Online platform have been a blogger. Na beren communicate online ebinte. So we have done what we call civic education. Na mnyo gatenka moison on Friday, on Thursday Friday on Aringenga. Una bantu bako raiga bagatenga ki tomatenga ni mumai tasabara bako bera. Ono totebi angonjera kitoroche. Meaning that yabanta baiga mpale willing waka chiku na anda barai bali tora batenga gaiga no torochi go chigaiga obona bu bara butorochi ngaga no tora konyeke no abanta barochi. So voters turnout yega kocho cheu na abana siasa ntutwe kabanyene alright na imoki abantu bane twacha na barabo banga gisiye ku kineke to na barabo basoka na abante batake to baru seri emieli kera kwa bagorere changa monto yo tindire ngo cyari wake kura nako musana omonto no aliska bago tengo marayinga ina ebieka ingango chinde wake kura ako mateso abo na ake kura o mayagocha atenga era ine ntambe karanga koradi so these people akonyora litkoro wakachikora akonyora banta bangi ebakongerete yani barisiko ye fence baganyetenga aki ngogo twatu mauchu wakachiku chinsa chiera kero chinsa chiera wakire kura nako musana last election ina minyogete actually na minyogete na ringe kora riri umuntu kurudari asin ko bamusoti renko ryo obo MCA by then woni ngano wo bunga ko woni ngano bo chumba ko wona karna minyoka na inchenga matenga mweshimiwa na atolege jitia tora enda yetukia nenda akeku emine tinga ntaringe ko munyolitianga ndege tukia nenga akekura hatu ane ko minyoka na litkoligi matinga akeku iga bantabe iga tokoro kongani to support us bomora igete to make sure into abatanga ni wake kura and then to era na isiko gusuma abande bake kura such that to twara abanta abangi wakachikura and come 2027 abasai bamwira na ebeka gwe kwanira na kwara bere ko gukora emirimo yiga ya blogging na siasa egendrete kweneki gwa sorongo rwagusi talike gusi yoka chikaundi cyose 45 na ibere tubwate siasa irege gikurukwa na siasa yokorama kweranirania na boigo kurwatu kamangana ali yako muchikorana na mangana agosegeta atabwa kya mangana atali mangana buya amaya igo siasa ya abuse tubwate semo yende siasa ya threats konya kogosererania yani ogokwana kigwakwana enchirango kweranirwe ikango tebye njergete no takoletiga bas aikia gukiaerire ntubwate siasa ya blogging na ibeka gwekwanira gakitari ntu twakubekera na gotena kigwabira gokora blogging yega na bwega ntubwate siasa handouts irega bono na gwate abo mubuko tumanye gukwana yande guchimutwe ntubwate siasa ende ya goons abandi bakarwa na matanga bakwimuka bimuka nabantu bonsi kura matanga gakimwatika
uyo bwata matanga mwamotiga busa bono rende nere mwacha korera tari mwana siasa mwacha korora aroro na asokolireria nere nchira bono toruchie go sinere nchira mwacha oriro n'abana siasa and then asense meiga ya blogging na yani no nyora nige ntonkere kerekia nyonera umurayo obisara agokora kerekia korengana naye oroche na kerekia singinchono anemere more blogging nyore so weka o kiamere mpaka likerekia weka o kiamere igonto bwate abuse threats goonism handouts blogging ebinte bige byonsi ip 2027 eyere bosio gabono no twenyorere bunense umararia amangana blogging na makongo aspirant yako waka na boronge ego tomerege ntako tenga security ente kyoraki kenda round ya kerande nae because they have what we call social capital we invest it online mbata chi group wirenga wanyoru monta bata nga chi group 50 osemi amonje sisi nege nteke lazima make sure ya koleki ya chira viral iyo akwanda viral ago sisi anybody alright siasa ichi andaute ya toitire iye ntukiagerete kwanza gensugumete mono no gatebanga hanke twarosire intubu nabasa kutume ama tukamange twabere togotume kuna chiblogger chiguns twabere muna togotume kuna chiguns twabere toko banganto togosuna na chigari cy'abana siasa twabere togotumeka gochikorwania abana siasa bande twabere togotumeka korama abana siasa bande twabere togotumeka we expose family cy'abana siasa bande twabere togotumeka koreta na ane girlfriend yage elimu atiganite kare ya services siasa lakini bone stoikere twatebere ngaya ya okoba abago totumeka akesa mwana enaro okora blogging kwabere someone na DCI mwana obanaro okora blogging tayo ayo kwaba someone kwaretere muibolio chandegetenga kwarare actually myself genetere chitret nyingi na bere wanted kwanye ko bikubyara omonga ininde ane njomende eseri na nyolete na sabe tuguri rubeli tukogete kana sabe tuguri rubeli ngata kende kitinde kera viral tinyana na so manyene actually family ya antishirete abanyene bale mumbu after na post tato mwabone nyitari egantishire antebing if you are not going to withdraw that thing tulikoreta mangana yogurwaire ne familia se siasa nche kumbe na tumiro gento posting anyareba no muruire twetera aseta komara tokoreki teba nganto eto ronto amoko nyeke BCD kumbe familia igure bobe na ise no omo support bo monto yo original ise bona tai wete bobera kini abana bakoreki barumiro na kyogo tuobo soko na into tubata chivers mate ya bide tinga wite turegente kelikoruchi Walls Jones P. Na nkwali gete statement iko sabo kwabe. E family nyenga. Ona kingo tenga anki as much as ole blogger mwana minto inyoranga naye bieka na abaiboli bago okweretere michando. If you are a blogger tebi mura yogo blogger ara kwekemere musayi nyuma atara sobisi. Osonye ka robisi mote yakorigere ke barua segete. Elinde mambiende no nyore mechando omaitenga no bwata siringi komicha go savings ya 60 kira kurusi no matter how expensive ikinagia defamation ke romite ke yago wete robati ala iga o kana thari ya ndra I'm not a case kinkere court I'm not supposed to talk about it 60 million kero monta cosa 60 million just have 60 million ngana marwangi bwatenga ri achi nka yogoro 60 million tubye ko manyane ese koligere ligari gasiri nkoni nyama gari 60 million ninji kanya familia ne koligere tata murundi mpigi pasta kanya yugoro kora one kero kolege nto rengere na bagwetenen andorengere soruete igo anything that we put a close nabo kera ko bambe mutu asegete okay abara yana bako tumeka mambi mpaka ya sole
Alright. agotigire ebira kitambia che county ya Kisii tinda manyana gumurenda byaikire chitractor nchena ne tukenya chitractor ni komi chitipa chena ne chitipa ikomi kwenda ya Kenya abona niko tubeka soko cha kuligeria mangana yobokorarie tasito cha krasense muye chipara estate chipara se ward ya bumurenda makoli alia aganiri konguru inse yo mu MCA go se inse ye county na boiga se ense moyende kando ne county bira gitebiga maybe your opinion enga itorochi because imatembari bari kwegwe konda eyeiga igeminatina ekerebira gitebya chine chitipa igo muntu narasige to invested kurwa bakoreri ubu igeminatina abantu tari guchikonyora libaga lyo kurwa bakoreri ubu nere nyorere engeria nerabeke kende mobuko nabige state yechpara egatia makoli ali aganiri kongura lakini so far so good tari maya mono state yechpara se ward ya bomorenda igego tubeka nyone na sensemo yo murubiri ogobono bwokwene kiana makoli aega korgorwale morarieti angote Ismail ngote nanda mangana a devolution ache tatokonya tindi maminja ne bira gitakoretwa lakini bira gitebikero byaretwa chi contractors inchiro cha kadoki chaitero chi contractors injibwata abana chi contractors chinkoli kachira abantu egas umurayo go itotore tebira itebe biyamano sotore tebira gita lakini tatebe company kiabeta awarded kolete bira gita mbese iringa chatumegete kolete bira gita mbanto baringa bali kiru kurunde bira gitebe ya sinengi ando chenga kore kanere tabakana ro chaba kali masina ali botuko yeba botuko be naigwete ba te amaraika chakire go chenga no mogoko no yo papa no yo yeso wane yo kora kinganki makori na bwana te korugoro actually mnenche tiganda ara te kenyoro kyabo nyando chebere me ya morenda wodu bonyaworo mbabwate para gete ya makurumu pare ya merira abantu ya merire ya limetu eri ya mira asoke nyando chebere ya limetu lakini este ya limetu kuru ya kalimetu ne kire kitakali chi excavator litangan mpaka bano pare nyanya kole pare ya na baya lira bari ya lira onyokire abantu baitomba bike kwerende baukura baotenga akimuta tokonya bachakire gusibeka matoke aromba rasme kambo sangainire matoke sofas miketene pare ya national government restalled korui tuberanya baro echiete ende nyangiti ande gesure pare yunara ya kwa miranye miaka 5 bono kuru ya bwana takwara munira mieko era ne restall lakini chichi pare cha county government ngo kwanira makori tutalimaya batemire se bakonyara lakini makori tutakoreteki talimaya bono buneli nango tebi omwana ogwete roche abune kokogora daracha ntobwati chidaracha nchibana tachube kwarali ebintu binge bine n'abantu baito bobana takorwanira abantu baito batebungaki twakiro barayo twaborori mnobore ingi tutakore PCT tokore gato chincho barayo bigato at least tore to muntu ratokonya oratorwanire go chimutugai buno ndo chiga tingo nyara gututura ni meta magana budget kire yasoka tigandora bumure nanki yanyora because igasiane ndire budget na kiere igavana approve budget warare kero namanyenga paragete nayo nyuma ko kwanye ba pare chiga inkieta kogera kero kwanga chikiro mitechi next ni meto kwande merry go round ka hocha kunyeranera tingora rigere apara kali asarigete mono ndara arosi mai hocha ko korega etarasarika mono ukuruka otebana gwikira boniga endeteo ya ngurirwe ko 2022 up to now chipara cha nguriro lakini kwamba oli gwikira bune biragite byachete bihikire seito kongora bireka seito bone ambogira ngo birigo bireka bonjari kibira ikerende baga to tego samaraika chengire nyuma tareka 2027 kiagero gavana no yegwetere para seito gario nyando chebere gabya ndo chiboy kiagero mutonto no boy nyando chebere it's just like 5 kilometers away ta kora igwa banta bari gabwa abaigwe biraro byabo gabu no agoten ora agorera abasaye gari cha ta kora kuone obo boli michando kimubwate dikali ogotama abantu baitu tetubika abantu baitangi arito kumenya michando babwate na gavana nera ntomogosi onye tinko ira mara mishare buone
gavana ta kuma yabone osene ne yeto stara garaki sterai igo wono mpaka inche no mwe siyengi mukyamara misha na mata gavana ne batomya keruno to amnyankire ne ga kino ntonyare komiga segete tora konya banta that way nalito konya ne asensemo yoboremi no manye tena Bonchari etukukwanira enkima kiujumla nsemu ya bunge ya Bonchari ngiyere sana mnabona kero gweta sune kalya ebisukali byonspi usana bisungire kalya turiko birora nande bono nande bikwani ubugo manyete kerra nombona sune gambona kerra no mesie kwani bona na matoka na ebisukali yabo no bona sune kage ebisukali no still no abe ige ntubwate bisukali ga matoko sinwara abwo ntubwate mesi chi avocado ebiga byonspi no birema lakini bado kero koligerelia sengencho of course mbari bali okonyara bategemete kemerige cyane ka wand of that lakini ase Bonchari irinya sayo basindi na kimubata matoke chi avocado mesi bintu ebiga byonspi lakini wekera boniga ine na ki omo bunabarai labda omoremi akonyure nyone no liokonya so that bana no gosunga kulia gocha besoki aliye para kogenda ni basungete galia ni gesukari kiayo sene shilingi 200 onyara 200 chiaye ogenda nka ngakiene kwegwete na se factory nere kanire korosi gwa tobeke mwino gagalende ya rosi nyone ne chijuisi gochimwina chi avocado byaburukani bya rosi and all that lakini asensemo ya Bonchari na boigo no nyino murubiri ogo asensemo yoko ligereria engani bwatikaine obono oboremi no nyina asensemeria yechichiro so that uno moremi nera iguna serikali ye erobisi serikali ya chorete nere nkomusirere kurwa sensemo ye county na boigo asensemeria yo mojumbo metenere na bwate asemeria ago participate na nenga kena beko nyarikana na omogo chamo yo moremi na iwunge county njaba emelibiecha na iwa bali biecha bae we melibiecha ande movement rep nera na hetanyo heta ka we melibiecha avocado hash tali kerengere kebe lakini ukurigeria samale mali tobugate to konyara kole machaye kene yeba twamiganira mono mali murenda ward boli muborogo ntotenga montonaro kabugate ngachieka ibere basicheka isato chira asetoro chibona ne mechibi ese mechibi iga no monta koleme aleme aruse bituma aruse amatoke aruse bisukari oroche nto chako usumeke chaye to kenyare ga nako one again to kiale nkoboro is just an introduction of an industry ona bunda totware industry koro scripts nebi ntebi bikorwa sama talk. Do you know that economical varie kwerende omucheyo okogendera? Do you know that twara reduce the level of environment esebinyoro? Do you know that yaba murambaro gali bakonyuchanga bapo kabanywe changa baganyetelit koliere baganye ingakinya sako barangali korwense ntokonyora twakonyera murabange buna igo kitora nyoro mochumbo muya ore karanse naba MCA once pibane be ward chiabo Bonchari bapwatera no mugavana. They set on one thing batenga bono twaretere industry guy industry ga toko beke konyo 1 2 3 toko tware TVET Bonchari mate to bwate chi vocational center to bwate TVET to bwate ne aba ne nursing school to tenga abali baito mbalime imisi ya abairoro staff kado chia abairoro usebaga chinyomba chirento se abana bacho akomba. But if we have these things in place na konyora economic overview ko ndi akore achirigo na konyora ngabanta abatu abaretiranye mungino ri bwate staff kado chia uri nkwera sieto oletira afkado ya yakonyire yekensemera mu kore ebinde kero ekwerende ya sokire we have what we call green environment. Green environment sangere ni bintu biri chi waste chi chube kam we use it for other uses. Tutenga for example to create energy with rebinte. So we need innovations. Bonchari no abanta bangi basometa ino understand that abantu basometa. So iwe to kora ni daktari iwe tabantu ewakiri no ekoboli chikura iwe tenga nto wata engineer. So meaning that abantu ambasometa muwate donya donya naste umurali
Donya dachi. No hari no ndo chinga na ro tirimbo kero chansa. Yasi na nembu chikwarari. Bono ntobugate mpaka omurari. Orachi ko inspire abana bandu banda obora. Lakini otaragenda nkiako gera bonchari almost keroyo moni gaga nitikuburio burai. Sing'incho bonchari onyore osinyore tobochorwa 2022 tuchage 2017 karati ya 2013 2017 2022 yani a list ya bonchari obunge bweka a list nigechorira abantu 10 plus wana tiango sekeyo mwa obwe MCA nigechorete 10 plus asiki yani kero yo magani tiko inumu bwati gento kelina ki nchugo changware gotira gantaka iga bas tokamba gabe inumu bwati ganto kaliora onelio ndego mutebina umuborira ire ngo bwate ngotigira gantaka iga nkoneri chiri cyane gocha inumu bwati yekyose motageti nibo noko bwatirana tiango te yenteke moiga sai list ya aspirant chia bonchari MP by now it's 35 35 aspirants 35 aso musani olio gomo wambari ayo moba oh no yenteke bonchari when you see we have a lot of aspirants meaning that there is a hole, a vacuum of leadership. Ega abantu baitu bapimira barorire ng'aki oborai baitu mbulibia, which has attracted even jokers gotenana. Alright, sai na bongo tekarota ba joke and community yani muntu gotena kubuli oborai, that's not a joke, no muntu very serious. I'm just no monto serious I stand akana, but if you can see the quality of leadership to bugatene are attracted the jokers got correct monta te abono nyare botene nire inkinje ntate ne kimbate chimilioni chane ne record mbate chimilioni chane ko minkindate ne yewa I'm going with this million chane ko chimilioni cha iko migo chibugata watenga nje seito gali sina ngonyara kwa na bantu 1 kwa banga leadership is beyond chimilioni cha iko michi yendo kendo kwa kazi ni yango yatenenira na watena ona kwa boringa ya inkuriete yese no nyomete ni nyomete twenda moto na yego watenga unchali yabona ndoche makungutanya yora aspirant watenga wane se kira nje tenene ngwa kirisa bakungu that way kwa nyoranga competition ya chira competition ya but by the time toika 2027 it narrows down kwa nyoranga abantu mbaro batatu monto communicate bara bagonya kusukamaiga lakini wakwanya oranga bonchari I'm just thinking that bonchari no siase uchakira yamanya kwenda chiza mochinde actually you can see with bonchari anything is possible you dienga yichakira bonchari bakorete experiment ya direction ODM bonchari chakira so kerto ko lebinto binge bunebyo eminute nganki nekiombe gitu bwati gikoro kunga busa wese koliria chi aspirant nyinge nchetere to so we have a political school to wetera because I'm product of them. Denis Omoka is a product, Isaac Motari is a product to abanta bange ogari okobori obo chumbe sai is a product ya busa omo eshimiwa former Charles Onyanja was a product of that. Wana konyoranga that exposure to anyorete abantu babere iga no bara bamanyira ngo bara yo be toko bare tanga batokolke batokonye that way nakonyoranga just brand ya mere chinyingi Miamano mwachomo origeria so kusanga tugandira tugusange mambia ya bono ensoko TV buruso bwomugusi nabo igo enkwani yige mambia bono ngekore tugocha sore ne university ya Tangaza bono ine no gani tikonyora amaigerio nabo igo kwegendereria sensemu yechi semi asensemeria yechi program chiri cha doctoral ndwate university ya Tangaza bo igo ne bwate amangana a masters chi program cha masters bono masters of arts in African studies amangana master of arts in philosophy Master of Science in Chemistry amo ne chinde chinyingi boigo mbabwate ensemo ya poster paote bana postgraduate diploma programs boigo nchiro rasi university yega ya Tangaza asensemo yende nkwenda na bare chi program chiri cha TVET ase chikosi cha diploma asamangana au child protection business management broadcast journalism agriculture with IT accountancy amone chinde echinge boigo noganitie kwenyorera amaigire no boigo ko egendereria asensemerie chi degree naro mbabwate chikosi cha degree chinyinge mono na boigo mwerio
asa mangana a language programs buna bono mono o English French, Italian, Spanish, Germany, alafu Korean amo nechi nyinge chinyi nechiko sine chinyinge igo bono nabo kwenyora libagase University ya Tangaza nabo igo iri kwemanya amange nigo kubakire namba yesimi wetera se namba ere noti sano na ibere emerongibere na ibere emerongibere emerongene na isano na ibere nabo igo mweri okubeka emerongibere na inye gose na mbere nigere 0733 685 059 nabo igo na mbere nigere 0720 593471 bunoroche aseti bige ema TV yago emambia ya bono boigo nabo kubaikere wetera asoko barikera liuko wetera se inquiries at tangaza.ac.ke go se ensemo yende ogenda se website yabo ya www.tangaza.ac.ke erikwe manya mange na boigo Tangaza University abo nogani irikoba emambia ya bono na sebono tiango turaragenda somutimo komoke tukwirana tuligiria yanda mange kunensemeria yobo chenu tusigoso ensemo yabasaya bagina na boigo bari bamenyete no borema tusensemeria yechigosori na ayanda mange turachikwanire mambia bono uino muchakaro ase ensementangani tuskare ne TV yawo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mirna nabali bechinguru Erikwe manyabu na wata kuruchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya nchira chito chige koronigo chira soko goselwo konene gosiriwa n'ichinchira chekerero ekira kicyagren Soko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono n'echinchira cyago goikaransanse nakobeke TV yawe kwene kingangwe esomya oregekoro ky'omugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika irigo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao y'omugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito ime Nensoko Nensoko Yegoro yeito ime Nensoko Nensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko pomocha ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigetegia Soko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia
umurobrio nigo ndaorete amwe n'abasomba banyasaye abwa Australia ko batukwigira ringana sobwagare nantaria yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa komire chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayabuno mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Bono ngekuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao ogwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko olio chimamosi igochakera egetone gikinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omuroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nendo mwancho mwari mambia bono chideka ni isano na emegure chinsa isato chia bono mambia Nsoko TV boroso bwo mugusi umurobero na Nsoko bwakire astugandira tegusanga na gukwanira ayare ime yense moye bunge ya bunchari mambia ya bono ase a county assembly abange kero baikiroro bakari gukwana tata bawe ikororo isika igalienda turochia boni gukwana mbia abantu bagukwana kabisa lakini bawe kamwino gali bona suga ni kurwanira umwana inchi na bo igokoretera nyono gende na kio tebe word yani rigana ngane cheke neke koba that vocal na bo igo kusabe bintu lakini abange kero bakire moina alia ego chatokana na niko babe bagoche babeka amache mono tima itina nuko igota kero ko igotiro go montago ika okira I don't know what really happens neli bolia omwana inchi gusomwa kekura kwebure mambia bono bo igasese moyende neralia muswada kiolia korengana naye uraganie guchia ku yubeka sebungerie county uri YMC babiri batatu bakubwatie kerora ete nokonya umunchali na boigo chi sembu chibunge chonsi county ya Kisii mbia mono nande yangira ni ngambia mono asekerengeke nande kwa letre kera konyora banta bange actually even bunge utie county assembly yok na bunge konyora umuntu lira mangana isko ga no amete kora lakini kile kanga ne engakie yogo support emeswada gose yo kolete gente que tomutuga iga elinde ke sugumo se ke kwanero kwanyora ngabe gitamache mon wikerega kero chore to monto karave tio monto digeri background check yo monto manyo monto ega ndamwe kero geke ekene buna kwana ga nachi okwana bo igo ga maite moisona nari nkorigereriga nkainyora mangana ya debate to akorere kainyora nga Mr Speaker sa na kabunire gesongo ga ira abunire gesongo bwino ga na maite tukori mose kaninge nyore mbo mwana siasa ana gakire no musana na ro koro kweri musana no Francis Nyabuto koro gali kwerende matu bunyanchaire makombiale na to inyora ni moison to goteni ngaki no maite ngali tukeli montene tutenga muswado itu apingire oso yeto wa proof story tedi pendekeso yete hata benga for example unabona ika ndengere tikinda so county na ndibona maite nya sain kombwera ari so county kinda so yente tangani na chiete ko bolinki ge ko gera bana ba secondary boka ba ko basari be university mpali ko basari
no mateli chibu na ira netikundeje Ndiye. na tebe tunga e university kwa kubali chiba shelb na ande ba gwe basari no mochumbi ngake sawa abana bega be secondary bakwe ukiribusa tukiribinyo sisana Combined school fees ya ega cheta up to 40,000. Bakaibanga university gaiga ngwakana ne 20,000 but have accommodation koragerande. Correct. One in Tikiki and Dometa by then I had financial constraints. Na mi negetaro ne birasi bikambere egasi ngongo chiko taboki. Alright. Ono nkeboliga inki gavana era tali kwera abantu aba chikwerende chu university ekwerende ebasari chibakonye. Alright. Kina iru elibunane chigana iru elibunane kormoino gai. E county anga chiri busana. Chibe 13,000. Onye king wakana 30,000. Ebe se ya chakira ko kya. Ebe se ta ke tia sin. El bugin ko 15,000. Yarangu suiri lo mosi. Wono my first iyentongo sukume getangani. Aba anafunzi ba we basari we university na colleges. Eyento ya kabere. Ntobwata abale mafu abagaka abagotu na bali batali kwenyara. Tolete gento yiko health care system. Konya abantu abatali kwenyara. Such that ebe county etone nyingi kisi county oiso wake sabu ebe sambake 500 million chiko irana chinichi basi nyingi 500 million chirichale nkwirana nchale ngo baseta aside ga chikonya abantu abatakalende batali kwenyara samatibabu tolete insurance y'abantu abayiga bataka elinde bakonya mutuga mangana sports and entertainment sai gusino ababo sparo zenga bayichira bawake musiki enkoyo ati tekuri arezinga sparo no munchale na no asome to mure na ringe sometimes ina bete a manager akudu for like 2 months musiki ngwa kore gusi wana batali ko barangeli tukuri madaraka lyo kabatera kwa bachiri mubira akero moigole abana abaseteri something like tutware gento ikorwa culture week or culture event abana atumanye nkaito kubabeka usirebye gwa aside sio muziki oyiga una baro muziki oyiga batenga ne kwena tenga ne akoro muziki oyiga karabu gaterera muino gaiga agakosi gokoboko lidio talio muziki waso muino ga gwakerande igitanda such that way na ko nyara bantu akoreki basukire moto endo gyakane chikanisa mbo wanete bachamo kero bachiramo toiba about the region torete yento kariamo kero twaletere aba pastor aba na basasiroti yamo tobatengaki ne batokora iga abantu abaito no bawo chikanisa kero bachire chikanisa echiga etogo saba kereme chande yatokere tetwabwatera na twensi onye ndio mete isigoro mna Kiambu gaiga Kiambu na amenyire for like 6 years Kiambu gaiga sikorigeri eskuru nere kanisa ime nikitare nere kanisa ime yeba saji dati abana baiga kero wasomir ko ruwe ko so mu iboli osinyiru kanisa abwatera ko kucha naga dispensary nkaro mariogo na haro actually is my tutarenda mutu mangana health care system ncho morenda eton tubwata mangana makao ki dispensary ngo mubwata kwaza wekera bonega kiri kimanye kaina nande kiremere mu chiko waka tubwata rio tanje dispensary tugatware kerubu tugatwara bitale tugatwara kiabusura tubwate kiendeke lire mate gali nenya kitari na rere nsa kiendeke ko mate gai kitari na ro tubwata ngechi kitari sana ki dispensary kento kyo kumia Mario gateji kitari cheto Mario ga yago chabwa to kure county ko bwato kwara kini Mario gateji kitari cheto to be honest yago chagenda si kitari cheto chibwata chi antibiotic ne chipenikira okay Mario ga rika bwato ke kurwa alio mo governor oya flag
we bendero bekana na wat kira marioko kira MCA gali entangani yene yagende bonchari yagende bobasi yagende kitutu chache south north kogenda kwani bomorenda rende nga yago chiagenda Bwato moroirenga. Bwato mao koro ngatwara mama babo sina baroira. Bakwanda lyo tanje baya guchipeni kira bairananga. Ani gitari ngaro gachira kali nyabyo to bujya kumuota. Nakubaga tenga nakukago bachana nakagali mpaka ange probox kera ko baroire ba kunie simi bachira mpaka anka ine private. Bawo kubenda aro algo nanda bairani. Chi ambulance nenga mo bwate bomorenda. Omorenda ambulance yo kwana hosenki. Ambulance burongenya gitari ngo mo bwate ambulance bomorenda. Bomorenda ngima mo bwate ambulance. Ntage tong barere liye to bwate bomorenda. Okay, umuchanda obeye. Mwenye gitana umurwe naganiri kuminyokiwa bosongo ase ubwango mo ngai ambulance iko kumba ke county emaye gocha wose ba Kenyangena hospital wose private yende amura kwa amenyire Kiambu wachire Muranga zaidi kire ward chi ambulance ngo gocha kwa rajiro kire nyakitari wa ambulance akare kamane ngeringa anki kwa menyere Kiambu no nkorore Muranga chirichirange nae so muy Sunday to kumanya boro ambulance mbakose atwaro muy roire na takira ambulance na kanete libutis maka ambulance uma ambulance ngokonyero bwo muntu orange banda sana abana abakupia through complications. I will encourage na tuarte ndo tinga temanga nyasaye karankonya tutwara ka ambulance akamo na ka ashaka una ka kora to konya karato sabu mulendo ngora nyamira nyalibona enana guchimwe nalia ngora machi no haru nyamira gacha kolime muri Texas bosongo kono mina tinga we must take leadership responsibility. Wiko tukamense asumu governor umanya konyora obokoreri asengencho korigana umwe MCO yo mo ntagetu watoreleteria ya gwe rusaneti ase o mo governor wange ubosani obokorera na mo chando chakire koba ya chakire kworokia asegete ntali ya gwe kana ntwara rege kego korekara wiko tukamense yo mo governor umanya konyora obokoreri bocha se ward yago na magendera asengencho nyore ebe se yiga no mwana inchi Uri okonyike sukari ya suneka na ero kurwe bangerie ebeseria yachuga chuguiga yabikwika ganchekeri yamanya gwisano sine milioni 200 base basenerega niri kwirana yaburukana neri kurase national government ichikurwa obokoreri nkieko gerana wikoga ndo chigo tugama gusasi mu muntu manya konyora obokoreri ubi. Thank you. Njenda tembo li swali direct ne your excellency governor nganeke yana abantu ngo tambo kibokale metembe bwo lindo nyari ko ba abakoreri nturende no chonyara na into tutambo kie metembe kyagere into na tuchiete dini tukasoma ngo metembe ntuli kunyara kutamboka ebidi tali ayane nchobona nabona aligerete omwe musio lino korunyari bali akawodi getasete tali ai ngora bwatere nda mangana ayo ngate neke yana ne metembe gali kutamboka njembo lyo omwe musio ne the sitting Mr. Chode Mbati mobolinga naki maga na ene metembe watamboke tu naki tutali kenyora chipa osa omatere na role chief whip sai yebono to bwate ne chief whip omatere mo bwate chief whip na benge mno soro national government oyine era bono to bwane to kango bumurenda bono ne rego sasiri kango bono to tenga ma yere ka chengira akoba yake chief whip na ere ngabwe osume ebintu byo omatere tu ane tenkwana abana ko taina kibo murenda na ere ganiri ko bobora gwasekereka dani kene nge omoto bwa bako chief whip mo bwate umurenda no mpaka obo nominated MCA to bate MCA ibere lakini jana ne ko nominated MCA ke ko ochende yo sigwere anyway kero monto ngoli ya lakini inyoro monto koli getega seyu no mwananchi kawaida. Okay. Chideka chia tigera bwange isano ne moiga enamba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mo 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 isato chaka gwaka esimya oga bwe mambia bona bwe gara bogo tume ujumbe yago erio okwane gana Isaac Mambia yabono liboli lyago gusanga kwawo enkoro kyoko
kitugandrete gusangana gukwanira na mono ayari ase wodi ya Bomorenda nsemo ya bunge ya Bunchari mambia ya Bono enoti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu na be naende na bwe konya gwetansa abo ase TV yago akesimi kwanango amo na Isaac emambia ya Bono keketondrete gusanga ayagendrete gokorekana ase wodi yeiga ya Bomorenda emambia ya Bono nabo gastogandrete kwanira ayande amange asense muye ujumbe naro nabo kwatwa ujumbe yago emambia eyeiga eryo goikirania gose nichiko ya somaga iga nabo igo ekeretondrete gusanga asubwamo emambia ya Bono iga ntubwate ekorokwana erigo kiania amangana bwatikaine no bukurumi asengencho ekerokoliere nyone nchira tendering yago korwo kurwa sensemeria ya county and before traswa tendering no maite process ya procurement na kiegani ergo korekana lakini na kieko nyarikana na kweguna mu MCA geteni gachitaga swana na ande italio maithali miremo ya be ne miremo ye county mu ino procurement egagana ergo korekana tendering ibinte biga byonsi lakini go swana nan korega una ba MCA bagocha baswana na boigo aiga bono no bukurumi bogocha gwachirana kiroyo munaganitie anyore aminyo de ukende wetera se tendering ne bintu birigani ergo korekana se muye ward elio kuriria mangana yobo kurumi Bomorenda naria yaro na boigo murubiri no ruyo asengencho goika wenyura sobrai bwa 2022 mukenya ari kubolio murayo bono na ntwanya ko gukwanira na ki urobere tigo chikurwani yobo kurumi imeyense nene riburio tanyara gutambuka ritingo nyara gutambuka murari yente yatangana mwana njo kawaida nero gereto bokurumi bole Kenya naga tenga wakanu nkoroto wakani twakore gasi gitu kero wakani no cyo boli muntu ingo tarakore gasi iga abantu baminto kero to wakachikura 50 bobi yago kuri emyaka 5 siningi komi emyaka 5 iyo kero gwakekura ligereri oyonga omochere oyonga chibando oyonga kiendegete ese emyaka 5 ningende mwaye moboli ngaki neba kwangeta omochere na kipara yanere neba kwangeta omochere na kyamario gatari nyagitari igo egente getangani ntebo kunwe bochaka no mwana incho kawaida kero gwachakira no mwana incho kawaida omwa MCA igo tumire chimilioni 4 go campaign chimilioni 3 campaign unabona siasa ya 2027 ni kale nko mutugai ibata tena koregana data kworokia na statistics echikorokina MCA yago tegutumeka 4.2 million okora no nyebwate ese 4.2 inchenga twara twara nyandimbu kwa kobori kero gekirende se gobono yukuri omorali sa intwara 4.2 million ntingo boli bwa MCA ngo andangi invest ese biashara bya nantimo kitimboli borai 4.2 million ese myaka 5 okora 4 million asara go se faida watumira 4.2 oros million tuma tomo sharo mate irengoli ribo 80 mpaka 150 kama talawe nsirende tuama kuchiri nchi weika 200 times 12 2.4 plus 2.4 ese myaka yo 5 roche toroste asara likalia faida inki yako gera kero watumire chi milioni nya expect maganda tayokonyo na atumire chi milioni nya chikera na chimeka na chiminyakire enko ndagali nekiko wetu na wata amangana procurement na kibago swana na chitende chiweta wetu enda sigete mbota company asigete ngare ya company yaku nkwe kibaki chiba sigete nkwaro che omo Clark we county ya Nyamira oni iga owekirume nko tiaro chirit ko liare eba akoba yaki yoko ngaino omonto mongainete ne chibasichiria ongane taganyore gasi yote tokoraki tete kwera ni miaka yari lakini ngotenga the moment we emphasize chiki kipakechi gakoro ese kwera ndesi chitende chitokwana na bantu mbaro bakumia nabantu abakumia ebako endera kore na 100 million echigenye mbeke 1 million nandi nye nsemo nyande nande banga kere chikora nyira nandi nchuchi baboronge igo bantu baminta abanchi baminta amorenda baminta onde bwensi okorete besa ligeria sako nyora korwe besa onya akonyore bese kuru se biashara nyoranga ne biashara bya ochigo defend onya akonyore bese ikoru wasa ande chi sponsor go etera onde no abantu abona abo chikori chibese cyose myaka 5 iga abantu baminto teto bwaterane tusuke moto tokiane obokurumi ake kura yago
komaitenge kurekera gwaka amagendera akorekane igo kero kong'akire kura otansa betiri yaki kero naso irobisi nobwato bosibolo bogocha kombori ng'anki isakaga ase gwekere pare ne kitararosu ekure gwachi tokarera tugakwekura igeso gwikeraga ase ekere ndagetano le pare kerosire ngofiri girit akabanga abantu ambang'akirete ekura tigankorega igente kiagere bita sirasi akorega sobo gari ne baga koiba tari koiba mono akorega asikiagera na mete ng'aete chukura atakoretiki atatumiete bese campaign iga abantu amindo tikatobe kerori. Okay. Asogokorera ang'eda ikemo nenusuga erio tokorere your top priorities nchietani inye ase wadi ya Murenda. First priority yane asaba sae wa Murenda. Make sure ngabanyore activity inclusiveness ese baranyare kwirwane na barabu erindi na barabu kaba ikesina ikire yentu gyakabe abangena aboraka amana abana bataka tokora na barabu mangana health sector yentu gyakatatu abarundi chipigi na arundi chipigi myaka 10 abarundi chipigi tobwaterane torwanire namo kiagera agaiga noko yunga abantu abange babera abayibi noko yunge cases chinge cha raping cha sokire so that way we create a system tunyara ku work pamoja amna abantu bamana alafu abantu banenta ebe bali twaruna baratu asirane kurumai abana funsi either primary secondary tertiary level tuko pamoja 2027 your vote for me is vote for change is a vote for development. Okay. Yeah. Yamano mwanchomo rigereria mambia bona so gusanga twasangire abwo chiaragira 25 na imwe ya isatu chiabona mambi na gwikira abwo na tugwikira omwaerio ase umurubire gasiri chikulia lero no manyete mambia Friday gukora wiki and of course tutumirane na inde aiga gukwandira na kumurikira ayande amange na monase kunyarikana turacho rigereria ayagendera tase university abwo turas gusanga amuna abara ibi university mbali mambia ya bono use lituko lia anki ritukuria ijuma gendera gotengere merubirende atigira se ritukorige matomerane chinsa isano na ibere chabono mobaso ase amoya senjira yobwenge ase bono gendera gotengera emerubirende yatigire liane Ishmael Mogere.